Tuzan ah Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. November thla ni 11, kum 2000 le kum 22. Tuzan ah ka hin minung hi vial Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna ti kha hmasabik ah vun chim ta kan duh. I tuzan i Friday punghman caan hmaan tein kan au tawnmi kha kan hung chuak ṭhan i hi Rungtlang kan au nak hmun aunak hmun ah rak kan telpi mi nan cungah tampi kan i lawm. Cun Laitlang in kan ralkap hna kan telpi mi nan cungah tampi kan i lawm. Tuzan ah hlei in ka hin Pu Kep Hnin Hakha dawtu phun zong ṭanhmi cun vei ah a vun kan telpi khawh i a cungah tampi kan i lawm. Cun ka hin kan hlasa awithe awite aw zong in kan i ngaihmi mui le sam zong in kan i uar tha ngaimi kanmah Hakha CDF nih vun kan telpi khawh i cungah tampi kan i lawm. Cun ka hin team member vialte kan telpi mi nan cung zongah kan i lawm. Hi tuzan hi biapi ngaimi kan ralkap ka hin kan mino hna in kan telpi an cungah hlei in kan i lawm i tuzan ah ka hin comment siseh cun biahal duhmi tete zong tanglei ah comment nan vun kan ṭial piak lai. Cun hal awk ṭhami tete lai leh awk ṭhami tete zong kha kan rak kan leh hna lai ti kha bika vun chim kan duh. Cun Rungtlang au thawng cu nan theih bantukin kan Hakha CDF support nak ding caah ngaihchia chawva nan ti khawh tawk te hika hmun ah rak peknak hmunhma le hmunkhat te ah bia i ruahṭinak biaphawng denṭinak a si. Ka hmun te ah tuzan zong ah ngaihchia chawva fangkhat hnih te nan pekmi kan miphun dohthlennak ding caah sunglawi tukmi si. A liamcia caan zong ah thong in rak pemi nan um, zan rak pemi nan um. Nan cungah tampi kan i lawm i nihin ni ah kumpi kum khat chung tiang kar kan hlang cang i tuzan zong ah hika hmun ah nan ngaihchia chawva rak pe ṭhan dik zong in kan i sawm hna. Cun tuzan hi special a hlei in kan sawmmi ka hen Pu Sui Sang Laimi ah millionaire pakhat tiah kan i ngaihmi si. Sihmanhsehlaw rel lo rem lonak ruangah thih lonak an ton ruangah vei ah a rak kan telpi kho lo i cucaah cun hika hmun ah ngaihthiam rak kan i hal hna ti kha hmasabik ah vun chim ta kan duh. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan cungah ngaihthiamnak kan i hal hna ti kha hika hmun ah vun chim tak kan duhmi si. Hi tuzan ah ka hmun ah vei ah kan vei bantukin kan zapi kan theih bantukin kan dothlennak hi a biapimi hmunhma kar kan hlang chin lengmang i kum khat kum hnih chung kar kan hlang cang i hi chung zong ah lungdong lo tein ralkap ral atu cuahmah mi kan mino vialte cun kan mipi vialte hna harnak zeizong vialte tongmi kan mipi vialte hna zong hika hmun Hakha CDF supporting team in upatnak kan i pek hna i hmaizahnak kan i pek hna. Nihin ni tiang harnak tampi nan tong, nan nunnak nan thap, nan kutke nan thap, nan ngeihchiah chawva nan thap i cun khuachung i ummi khuanu khuapa vialte hna zong nih nan si khawh tawk in nan fale tete thawng nan i thanh hna he tiah kan dohthlennak ding ca hin nan ti khawh tawk nan ti cio i cucu nihin ni ah kum hnih lei kar kan hlang cang i teinak kan hmuhnak hi thil tampi in hmuh khawh si cang i nan cungah tampi kan i lawm. Teinak tlamtling tein kan hmuh hlan lo paohpaoh kei ka hmun ah kutlai in kan zapi tein rungtlang au thawng in hmunkhat te rian kan ṭuanṭi hna lai. Ramdang i rungtlang au thawng zong nih nan si khawh tawk kan i dirpi hna. Lai miphun vialte, Chin miphun vialte, Burma ralkap a duh lo tu ka hin Europe ram in ramkip vialte le vawleicung vialte nih an i dohpi ko hna. Zei si paoh ah nan lungdong hrimhrim lo, teinak hi kan i naih ko cang ti kha hika hmun zong in vun chim ṭhan kan duh. Hi tuzan ah rak kan telpi mi ka hmun in kan ralkap hna hi Maidawt le Techno an si. An cungah tampi kan i lawm. Don deuh kan chim cang bantukin ka hen Pu Kep Hnin Hakha dawtu a cungah tampi kan i lawm i cuticun tuzan hi biahalnak pakhat hnu pakhat in kan vun thawk lai i ka hin kan team member chung zong in hal duhmi tete question pakhat pahnih maw pathum maw tin hal i cun anmah nih leh awk ṭhami tete khan vun kan leh te lai ti kha hmasabik ah kan kal hnga ding te kha vun chim ta ka duh. Karlak tete ah ka hin kan aw ṭha awite nih a karlak tete a hla te kha fung hnih fung thum maw ti khawh tawk kha vun kan sak piak te lai. Cun request nan duhmi zong awite hla sa lengmang i a hlasak hi request nan duhmi tete hna um sual sia cun comment hna zong vun ṭial te ulaw mah kha a thiammi le a music kha aa ton sual ahcun mah te kha vun sak piak te hna lai. A ton lo hmanh ah khan hmailei ah caan ṭha an pek piak hna tikah mah kha kha vai ah phit hmasa bik ah vai ah caan hlei pek nan si lai ti kha vun chim ta kan duh. I biahalnak lei ah keimah vun kal tak ka duhmi cu ka hin vai ah kan pukep sin ah vun hal ta kan duh i kan ni Hakha do bak mi. Hakha khuahlun a si i kan Hakha cu khualipi ka han pukep kan Hakha cu khualipi si bantukin Chinmi vialte kan khualipi si. Miphun an tling i Chinram chung ummi vialte miphun an tling i atu hi kan karhlannak hi kum hnih chung ral kan tuk a si cang i hi chungah hin zeitluk khan in dah kan lung aa nget, zeitluk khan in dah kan khuapi an dawt, hmailei ah tah zeitindah nangmah nih kan khuapi hi kan Hakha khualipi hi zeitindah kilveng usilaw hmailei ah hi ral kan tei tik zongah kan khualipi hi zei bantuk khualipi khi dah va si seh law ti i saduh na thahmi te pakhatnak ah ma cucu te cu na vun kan chim kho hnga maw ti te khan kan biaruahnak vun thawk usilaw. Siseh, Rungtlang authawng dawtmi u le nau vialte hna, ka vun in ngaingai hna. A zoh cu ka hun in zoh pah lengmang hna nain caan tampi cu ka hun in zoh kho hna lo zong um. Asinain lungdong lo tein thazaang nan hun chuah i atu tiang he nan hun kal i kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. E, hmaizah awk tlak taktak nan si, upat awk tlak taktak nan si ti zong kha vun bet chap ka duh. Uh, zeidah mah te cu ka chim duh ti ahcun minung hi lahkhah pek lo i rianṭuanmi i hi bantuk tluk nan fel hi cu uh, bochan awk tlak taktak nan si ti kha keimah ka hmuhmi si. Kan nun pawcawmnak caah lahkhah he rian kan ṭuan ahcun minute pakhat pahnih khuahnut hmanh khi uh, a si kho lomi si. Ramdang ah ummi nih cun nan theih dih ko lai. E nikhat bau ahcun puai, nihnih bau ahcun puai, ninga niruk bau ahcun phuah mah bantuk kha a si. Lahkhah pek in mah tiang hmanh kha ṭuan si. Asinain lahkhah pek lo tein hi tluk i khua le ram nan dawt le khua le ram zawn nan ruah, miphun zawn nan ruahnak hi nikhat hnu nikhat in ka hmuh i hika i a ummi lawng si loin Rungtlang au thawng i aa telmi vialte nan cungah khan lawmhnak chim ka duhmi si. E nan cungah kan i lawm. Hmailei zongah thazaang fak pin hun kan chuahpiak rih ko ti kha vun bet chap ka duh. E tuzan hi a biapi bik in atu in hun ka halmi kha chim ka duhmi cu kum hnih luklek kan hun kal cang e hi chung ah hin kan cawlcangh ning hi kanmah le kan tawk zawn cun a za. Asinain mah nak hin kan thazaang a ṭum a si ahcun cucu a si kho ti lo dingmi khi si. I cucaah cun Hakha a dawtu cun Laimi khualipi a dawtu vialte hna hmailei zongah hi nak fak deuh hin thazaang chuah rih hna usih law a ṭumchuk lei panh hrimhrim lo ding in thazaang chuah hna usih. Keimah in i thawk selaw mi vialte kan zapi tein a ṭumchuk lei panh lo i a ṭhangcho lei panh kha biatak tein i zuam hna usih ti kha chim ka duh. E kan khualipi hi hopaoh nih nan hmuh ciomi si. Kan khualipi hi ram hi vun i thleng selaw kan khualipi hi zeitluk in dah aa dawh lai le a ṭhat lai ti cu mifim nih nan tuak khawh dihmi si keimah nak in a tuak kho deuhmi nan si. Asinain keimah ka tuak ning te kha ka vun chim ve ko lai. Biachim cu fawi ngai tiah nan ruah ko lai nain kan ruahmi kha kan chimmi si. E kan khualipi hi zeitluk in dah aa dawh lai ti ahcun atu hin tourist pawl hi tampi a tlungmi zong an um ko lai. Asinain kan ram hi a ṭhat ahcun kan Halkha tlang vialte khi tourist pawl nih zeitluk in dah zoh an duh lai timi hi ruah lo awk ṭha lo. Zei ruangah ti cun keimah nih maka hin kum kua hra te ka um i ramlak le vei ah ka kalnak ah khin buarlak kal le hmawngtang kal a duhmi mirang bak an si. Cucaah cun kan Lairam hmawng le tang le farkung tang le khe tiva hrawn le vei khi zeitluk in dah an i nuamh lai le an duh lai ti hi ruah lo awk ṭha lo. Cun a zumh zong ka zumh fawn. I cucaah cun nikhat hnu nikhat kan ralkap zong an ṭhawng, an tha der lo, an ṭhawng. Nikhat hnu nikhat teinak hi kan hmu thluahmah ko. Mah cah cun kan dihlak tein a dih dongh tiang hi ṭang ko hna usih ti kha hika hmun te hin ka vun in sawm duhmi hna si. E, a zei paoh si ah phaisa lei kong ah tawi cek te ka vun peh lai i a zei paoh si ah Laimi Laimi lawng si lo Hakha i khuasami a peng a tlang vialte Hakha peng tlang vialte biatak tein ṭang hna usih law mi zei bawmh hmanh kan hau lai lo. Atu nakin tlawmpal te thazaang vun chuah deuh usih law zeitluk in dah kan ṭhawn lai le zeitluk in dah kan ṭhancho lai ti hi cu ruah lo awk ṭha lo. Cun a ruah zong nanmah zong nih nan ruah ciomi si lai. Cucaah cun ṭangrual ko hna usih, ṭangrual hna usih. Teinak kan hmuh hlan tiang ṭangrual ko hna usih ti kha hika hmun tein a sau nawn te ka vun chim duhmi si. Kaan sawm hna. Atu zong an zel number 704 794 7628 maka te hin kan ngeih chom tein a zei paoh siah kut samh peng ko hna usih ti kha vun in sawm kan duhmi hna si. Sau nawn tein na halmi kha ka vun kheng dik maw? Tampi ka lawm. Tuzan rami Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Na chimmi ṭha tuk. Kan Hakha cu va ṭha seh law nihin bantuk nuam tein hika ram i kan um bantuk in zalong tein um usih law miphun tlinnak, pengtlang tlinnak, kan myone vialte chungin mino hna nih sianginn kainak le ngandamnak sizung si zongah vei ah zung ṭha si zongah hika hmun a tling i hi kan khualipi kong fiang te na vun kan chim i hmailei ah dawhnak ding kong zong na vun chim mi ṭha tuk. Na cungah tampi kan i lawm. Kan khualipi si pumpak nih kei cu Hakha ka si lo kan ti kho lo. Chinram chungah kan khualipi pakhat a si. Miphun vialte nih khualipi an ngeih cio. Cu ve bantukin an khualipi cu an dawt cio. I cucaah cun hi kan Hakha khualipi zong kan zapi tein kan ven le kan kilven a hau ti kha tlangpi vun chimmi cungah tampi kan i lawm i ka hmun ah kan nau le pahnih kha lei ah khan vun kal ta usih law anmah tein zeimaw te theihter awk a ṭhami an min maw cun ṭha nan timi te kha nan vun kan chimh lai i cucu di cun vei kha biahalnak te lei ah keimah vun peh beh ning law nan vun kan chimh pa dih sinah chim awk a ṭhat ve ahcun pakhat veve in nan vun kan chimh te lai i ka hin tu tan i he tiah dohthlennak i biapi bik i hmai hmai suangmi cu mino tete tu ah he tiah university kai lio khoi le kai lio kan mino lawng te nan si. Nan sianginn vialte nan chuahtak dih. Hmailei ruahchannak tampi he sianginn nan kai i nan sianginn vialte nan chuahtak dih i hi a dik lomi le a hmaan lomi ral kha nan doh. I zalong tein nanmah duhthimnak hmailei kan miphun le kan ram nih bochan dingmi nan si nain nanmah tein zalong tein nan duhthimnak nan ngei ko nain cucu nan duhthimnak cu hramhram in an i chuh hna i cucu a dik lomi a hmaan lomi ral kan do tiah he tiah nan sianginn vialte zong nan kaltak dih i cuticun ramtang ah he tiah hmaan lomi le dik lomi nan doh tikah nan cung zongah kan i lawm. Cun upatnak zong kan i pek hna. Luatnak teinak kan hmuh tikah cun kan miphun zong nih aan philh hna lai lo i cucaah cun hi kong he pehtlai in sianginn nan kai i hmailei nan i ruahchanmi le nihin ni ralkap nan um lio i hi a dik lomi a hmaan lomi nan doh i hmailei ah kan miphun caah tiah nan i ruahchanmi cucu kong he pehtlai in sianginn nan kai lio hmailei nan i ruahchanmi kan miphun kong ah cun atu dohthlennak ralkap nan un buin nan i ruahchanmi ah hin zeitindah nan feeling, zeitindah nan nan tuar timi te kha leh awk a ṭhat ahcun pakhat ve zong in vai ah vun ka let ve te u law cucu pakhatnak ah nan mi theihternak te le cucu biahalnak cu vun ka let ding in ka hin Laitlang kan ralkap kha vun in sawm hna. Si kan i lawm. Keimah ka min cu Bawi Hlei Uk ka si. Ka ka rianṭuan ka rian Nan aw kan thei kho lo eh. A fiang cang ma? Aw ṭha cang lo. Matute khan in chiah hau. A ṭhatnak zawn te khan aw mate te khan. Keimah ka min cu Bawi Hlei Uk ka si. Nan nan ah nan lai a ṭha lo ngai kan thei kho lo. A van fiang deuh cang ma? Aw ma khan cun a vun fiang. Ka siangkainak kong he zeilo tanghra kai kum hnih ka phia ka awng deuh rih lo. Phit nolh zong kha ka van tim ko na ti khan ana hatu atu bantuk hin a van ting tikah khan ka maka lei ah hin ka van i mer ve nak si. Se tuzing caan ah biachimnak caan na kan pekmi caah Rangtlang au thawng in kan pale pawl upatnak kan pek hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah ka min cu Mai Dawt zong ka si i Phen tiah kan auh. Kan cun Phen ka si i kei hi CDF Hakha Battalion 2 Senthang ah Medical and Health rian a ṭuan liomi ka si ti kha vun chim ka duh ka lawm. Siseh nan cungah tampi kan i lawm. Vai ah ka hin mai dawt le nan phone khan check no nan ti ti khan hei ti ko hna usih law. Vai ahcun atu i ka vun halmi te kha leh awk a ṭhat ahcun sianginn nan kai lio ah hmailei nan i ruahchanmi tahchunhnak ah engineering kan si lai ti bantuk vai ah doctor kan si lai ti bantuk nan i ruahchanmi hmailei ah um lai si kaw. Mah khakha vialte nan kaltak dih i atu ah ral nan tuk tikah a hmaan lomi dik lomi ral nan tuk tikah hihi zawn i atu lio i nan dirhmun atu lio nan sining zei bantuk nan i ruahchanmi he dah zei bantuk khi dah nan vaa ruahchan i khakha pahnih kha vun compare chun ah khan hmailei i siang nan kai tik i nan i ruahchan i nan tinco hngami le nihin ni kan nan vai ah ralram ral nan tukmi dikmi hmaan lomi teinak kan va hmuh tik i kan va ton hngami kha compare vun kan tuah piak chun to law ma cu ahcun zei khi dah zeitin dah nan feeling timi te kha. Ruahchanmi seh Baibal sianginn kai le mah ticun thawngṭha chim le hlasak te hna he ka uar ngai ve mi si. Pastor he kaa timhmi si kei kaa timhmi ah hin asinain atu bantuk in ana a vun ting duh lo kanmah uknak ṭhalo kan van duh lomi kan atu bantuk in a vung chuah tikah hin kanmah zong kan i lawm ve. A ruang cu zei ruang dah ti cun van thiat lei sakon ah ten van ṭhat kanmah chan lio te ha bantuk um kanmah hna kan van i cawlcangh khawh atu bantuk e kan van i tel khawh ve mi he ka keimah nih cun ke zei kan ti la keimah ruahnak hin cun kaa nuam tuk. Keimah kan atu bantuk ah kanmah nih tuah khawhnak, kanmah nih doh khawhnak, kanmah kan pum kan i pek khawh mi he kaa nuam tuk. Hmailei kong tu cu ke a va tlau cang ko e. Atu kan i ruahchan mi cu atu bantukin ram kan van tei te lai e, kan pa le kan u le mifim mithiam nih nan van kan hruai tik duhdim te zalong te paoh te lo tein nuam tein khua kan sak ti khawh nak ding. Na aw tlau ngai. Si kan lai a ṭha pah rua lo i a kan zohtu vei ah ka hin na rak kan zohtu kan ngaihthiam kan i hal kan i hal hna lai tlak lei kan lai hi zeimaw caan ahcun hitin aa tuah tawn i. vai ah an vun pe kho ti hnga maw mai dawt lai kha ta na vun pe kho ve lai maw? Si. A hlan si an kan rak kai lio ahcun ke ralkap nih cun a kan uk i ruahnak zong khi kan rak ngei huaha lo ka ti le ta te. An ka kai le tanghra ka ong le rian pakhat khat ka tlaih le tuhrawng lawng khi kan rak ruat khawh. Asinain atu ahcun hitin ana a vun ting i ka hin kannih zong ramtang ah kan um tik ahhin hlan lio i kanmah sian kan rak kai lio i zektila mirum ti bantuk thleidannak le kannih nam nehmi kan sinak vialte kha kan rak i theih ve tik khan mi hi cu a si kho ti lo hmailei caan ahcun kannih zong kan i zuam chih hau ti lungput le lungfahnak hen kan ram zalennak a hmuh khawh nakhnga ca ka ka rian kan ṭuan tik ahhin hmailam hmailei caan ahcun kan rak khat te tik ahcun kan nau le pawl kan fale pawl te chan te chin ca ah khin cun a rak ṭha tuk e ka dothlennak kan tuahmi hi a sung hrimhrim lo e kan kan nih kan chan e kan ṭuanmi hi cu a ṭha tuk ti lungput le hmailei ca si hmailei kanmah caah kan fale caah ti lungput ngei bu tein hmailei cun a ṭha tuk le a liam cia caan kan chiatnak vialte kha hmailei ahcun a rak ṭha te le zalen te le duhduh An lai. Salo an aw kha vun tik pah i karlak tete tu ah khan kan vun pe ṭhan te lai i tu i tlangpi in chimmi lei ah tei hlan lo kan do lai zalong tein kan ram kan fale te chin fa par hna chan tiang zalong tein kan um hlan lo ti kha tun vun chim mi se karlak tete zong ah kan vun hal hna lai vun pe chap te lai i ka mun ah biahal ding tete zong ka hin kan ma team chung zong nan ai kan um lai ca khan ka hin biahal ding in pu vai ah pu fung kan vun sawm lai i pu fung hung kan vun sawm lai i cucun ama nih ka hin vai ah kan special mi sia ka hin kan ralkap hna sia mah nih ṭha ti ning in mah nih caan a vun hman ve lai. Siseh, hmasa bik a caan ka vun ting ve ṭhan i ka lawm. I kan bia tawi ko sehlaw a dang tete zong caan ngeih caah cun kai awite hla kan sak piak tu ding zong kha a herh si cun fung thum fung li zong a ngah ko ti caah khan keimah pumpak zong in kaa lawm i mipi zong nan rak i lawm cio lai i Oite kha pakhat te van hal kan duh i ka pal sual le ka ngaithiam law Hakha khuathar na si maw? Ka si, ka si. Okay, asin kan vun tlaih khawh cang ko ka lawm. Okay. Siseh, na aw na zai, na caan na kan pekmi cungah tampi kan i lawm. Cu lawng si lo kain kan ralkap, kan fa, kan naule zong line a ṭhat lo buin na vun kan telpi caah lawmhnak tampi kan ngei. Nan cawl nan canghnak kan duh ning cun a kal kho rih lai lo. Kan herh ning zong a rak kal kho rih lai lo. Sihmanhsehlaw nanmah nan si khawh tawk in nan nun nan pek, nan caan nan pek, nan cawl nan canghmi kan hmuh tikah nan pa le nan u le kan diriam ko. Sihmanhsehlaw teinak tu taktak cu kan biakmi Pathian sinin a ra dingmi si caah dothlennak kan tuah pah zong in Pathian zong philh hna hlah usih, Pathian zong i bochan hna usih. Minung nih kan tuah dingmi kan tuah lai, Pathian nih amai a tuah dingmi a tuah ve lai. Teinak cu kan hmu hrim ko lai ti zong kha vun chim ka vun duh. Cun ka hin Pukep kha keimah pumpak zong in ka vun i lawm taktak. Ah, naa tel lonak zong a sau, na aw an kan theih lonak zong sau. Tuzaan caan ah naa vun i tel khawh tikah hin kan tlamtlin lonak chungah a vun kan chuahtu na si. Bo zong kan in bochan i Pukep kha ka hal lai rin khatalei kha cu kan line a ṭhat lo ruangah Pukep kha pahnih tein kan hal lai i a pakhatnak ah atu Chinram caah kan ṭuanmi si. Hi Chinram chung hmanh ah a biapimi cu Hakha hi a si. Cucu Hakha cu kanmah Hakha mi kan si ruangah a biapi tiah kan chimnak a si lo i capital khualipi kan i ngeihmi a si ruangah a biapi tiah kan chimmi a si. Cu he pehtlai in vun hal kan duhmi cu atu ah Khuachung lei zong ah lut in kan ralkap hna nih an cawlcang cuahmah an si khawh chung in. Cun anmah le an hmunhma khuarnak zong ah ralkap hna nih a rak kan fuh tik zong ah biatak tein zeitindah kan defend khawh lai tiah thazaang an chuah cuahmah. I cucaah hi hi kan dothlenmi dothlennak kan tuahmi hi atu lio ah hin a biapiknak bik hmun kan vun phan cang. I ah hin ralkap lawng hi i tel khawh si lo i khuazei ram khuazei ral paoh ah mipi nih dirhkamh le hnulei in backup tuah lawngah teinak taktak cu khuazei ral kan zoh tik zong ah hmuh khawh si. Cucaah cun a bikin pengtlang dang kha cu va um ko selaw kanmah Hakha khuachung i ummi minung hna sungah teinak kan hmuh khawhnak bik ding le a biapi deuhmi tahchunhnak ah mirum pawl maw, samakaling pawl maw, silole ramkhel lei in kan u le kan pa le maw, ti bantuk tete kha vun kan au piak law, cun vun kan phuan piak law, cute cu pakhat kan vun hal hmasa lai. Nangmah nih na vun hmuh khawhmi le na vun ruah khawhmi kha pakhatnak ah mah te cu vun chim law, mah cu a dih hnu tu ah a pahnihnak cu kan hal ṭhan te lai. Pu Kep, nangmah kan vun sawm. Siseh, ka lawm. Uh, tuzan hi na vun ka hal cu ta. Chim ka duh bikmi cu makhakha kaa timh bikmi si. E, zei ruang dah mirum hi ram le miphun caah rian an ṭuan duh lo timi hi ka cherhchan bik si tu zan hi. Mi ngei hi zei ruang ah dah ram le miphun caah hin rian an ṭuan lo? Hi an ngeihmi le an ngeihmi liangluang hi anmah ca lawng ah ma ngeih ding hi an i ruah timi kha biatak te khin tuzan kha makha kha ka tlangtar bik ah kaa thimmi si. E tuzan kha kan u Sui Sang zong kha aa tel lai tiah nan ka ti i kaa lawm ngai. E atu nai kha luh lai te ka kuat te ka lungrawk ngai ka thazaang zor taktak amah kha fak nawn in amah he khan bia i ruah ka duhmi si tuzan khan e ka chim duh bikmi cu zeidah si ti ahcun nihin ni ah hin mirum kha kan nek hna zong si lo, kan upat hna zong si lo, kan ti hriamhram hna zong si lo, chim ka duh bikmi. In hin ni ah sifak ei awk hmenh ṭha ṭhin a ngei lomi minung hi khuasami hi kan tam tuk. A hleice in kanmah Hakha khualun hi kan tampi. Asinain phaisa i kan hun kholh hna hin nihin ni tiang hi a lo ten an ngei na lo lo in hmaithla bil pek awk hmenh a ngei lomi tiang minung kha kan tampi na ten khi tluk khin thazaang an chuah. E ka chim duhmi cu zei si ti ahcun Zei ruang ah dah ramdang ah hin mirum tampi kan ngei ko nain zei ruang ah dah mirum hi an cawlcangh duh hnga lo ti hi chim ka duhmi si. E Halkha sining ah mirum khi mi sifak nih docawi khawh an si lo. An rum ve sual lai ti an phang. Malaysia kal pawt lio zongah mirum kha mi sifak nih Malaysia kal ka duh tiah a ti i phaisa a cawi ahcun a cawi duh bak lo ma kha a ka cham kho ti le lo ti phang. Kan nih Halkha kan kan thinlung put mati khin a si. Asinain uh, phundang rual loin a rak ka ngaithiam u law Thantlang peng lei khi tampi anmah hmurka zong ka theih i minung pakhat Malaysia i an kal khawh ahcun an ngeihmi dihlak khan misifak an coih hna i Malaysia an phan. Matikhin kan kal ning si. I cu cah cun zei ruang ah dah chim ka duhmi cu kan Halkha mirum vialte Zei ruang ah dah an ṭang ko natein a thli te nan ṭang ko lai. Asinain mi zapi hmuh deuh zong in kan ṭanpiak u law ram le miphun ca zongah nannih ei awk a chambau ti lomi, bil pek awk a chambau ti lomi nan si tikah ram le miphun caah biatak tein zei ruang ah dah nan kan ṭanpi ti lo ti kha Rungtlang au thawng in chim ka duhmi si. Hakha pengtlang mirum an tam tuk cang ning hi khuaruahhar si. Asinain nihin ni tiangah mirum le misifak hi kan ṭan ning aa khat peng. Zeitindah mati cun kan si thiam deuh khawh lai. Mirum pawl hi zei kan ti hnga rak kan zuam piak deuh u ram le miphun caah hin sifak te nih kan ngei na lo lo in hmaizerh hmaithla bil pek awk kan ngei na lo lo in zanga kan thawh cun nan nih caah zanga kan thawhmi le thongkul nan thawhmi kha nanmah thongkul kha fawi deuh. Tampi vei kan in theih ko hna. Asinain nihin ni tiang ah hin ram le miphun caah rian nan ṭuan duh lomi hi zei ruang ah dah si timi hi chim ka duhmi si. A ngaingai tiah cun kan ram ṭha selaw America nih hin hei ti ko seh ka dang cu um ko seh nan ram ah nan kir kho cang an ti cun sipuaizi tuah hnga ding mi hi nan mah dok nan si cu mirum mah he nan rum chin lai cu kan sifak lai tiah maw ruat lai ci nan rum chin lai hi kan in upat chin na lai hi a chung i mi vialte nih kan in upat chin na lai hi cucaah cun ram le miphun caah hin sifak lawng rak kan rin hau ei awk ngei lo mi lawng rak kan rin hau A ngaingai ti ahcun nan ṭan ding kha nan rian si, nan khua cio dok si, aho ta hlei hmanh si lo hi. Nihin ni ah Halkha i khua sami u le nau vialte kanmah Halkha ta lawng hi a si lo hi. Halkha i khuasami paoh nih Halkha khi nanmah ta si dih. Cu lawng hlah Chinpi ne hei ti ko usih Kawl holh te vun i hlan ta usih law mah chung i ummi vialte Halkha khi nan ta si dih khi. A ngaingai cun ram hi ṭha selaw Halkha khi vei zerkhat uikhat nithum a vuikhat zerkhat vui hnih vui thum nan tlunnak si te lai khi nan i nuam tuknak ram a si te lai khi a chung ummi zong nihin ni tiang hi kan ṭha ko zeitipi pa in kan ṭhat lonak khi ka thei lo ka dang i a rak kai mi nih khin dok ah ni cu a ngai ngai cun Cucaah cun biatak tein i zuam hna usih, ṭan la hna usih. Nihin ni ah kan ram nan theih dih ko hi. Kanmah nih zeidah kan au lengmang, nanmah tu au loin. Kanmah hi zeidah kan si hlei kan au lengmang. Kanmah mirum pawl, taṭhe pawl, cun mifim fim dah zeidah nan tuah, ya nan au lo. Nihin ni ah kan ram nih an herh hna hi kan ram nih hlaphuahtu nih hla an sak zungzal hi kan ram a pawṭam hi tu lio ah kan ram nih herhmi cu phaisa herh hi phaisa kan ram nih phaisa herh bik nihin ni ah kan ralkap hi ngaihchia an si le si lo hi nan thei lo ma nan zapi ten kan ralkap hi meithal ngeimi 30 an si cun a ngei lomi 100 dok an si rih cu nihin ni ah ma ti hin dok ral an do cu mah ca cun dok an kan thih tak cuahmah cu nan ngaihchia lo ma ya meithal zun li zun nga a caw kho mi nan tampi ṭung ya nan kan cawk piak lo nihin ni ah kan u bak hna mirum pawl te cu nihin ni ah kanmah te hna men nih meithal cawknak ah heh tiah dawk kan thawh cu kan ngei na lo lo in heh tiah kan thawh cu kan ram caah cucaah cun kan ram nih an herh bak hna meithal cawknak an herh bak hna kei cu fiang te bak in nihin ni ah kei ka duh bik mi cu meithal tampi ngeih si meithal tampi ngeih kuan tampi ngeih cu lawnglawng ah cun nihin ni ah ralkap i a lut rih lomi meithal a hlei ngeih ahcun ralkap i a lut rih lomi kha ralkap ah an lut lai. Zeitindah meithal lo cun ralkap cun lut duh lai? Mah ca cun rak kan theihpi u. Meithal rak kan cawkpiak u. Mirum pawl nanmah caah 47 meithal zun khat cawk awl tuk kha. Kan cawkpiak u. Zun li zun nga minung pakhat nih kan cawkpiak u. Nan sifak hlei le lo nan rum chin lai. Nan sifahnak ding hrimhrim um lo. Mah ca cun kan ram nih herh bikmi cu nihin ni ah keimah ka hmuh ning cun meithal si. Ram chung i ummi nih eidin tiang hi an i cawm kho ko lai. Hmailei ca kha hmailei nih va ceih te ko selaw. Asinain nihin ni ah kan ram an chuah tak thluahmah hngak mino nih an lek tak thluahmah. Nan ngaihchia lo ma? Ralkap an um. Mipi ralkap an um. He ral an do an thi cuahmah. Mah cun an lek tak cuahmah. Zeidah si ruang? Meithal um lo. Meithal lo in ral ralram ah kal ngah lo. Mi zeihmanh. Meithal lo in CDF lawng ah lut hna selaw, um luaimai hna selaw, a cawm zong kan cawm khawh hna le ma zeidah an tuah lai meithal lo cun an kut in ralkap ho nih dah thah khawh lai? Mah ca cun kan herh bikmi phaisa kan herh ko tu zan caan hin. Phaisa kan herh bak kei kei cu kei cu meithal kan ngeih lo tuk e ka lungfah tuk nak hin ka zor dih hi cang tu he. A hmaan te. Meithal hi kanmah Halkha chung lawng ah 47 khi zun zanga um seh ti ka duh. Zun zanga um seh, thalpak hi thong thum thong li um seh. Nu he pa he makhan raltu hna selaw ralkap kha tlak in vun tlak hna selaw an meithal kha chut ti hna seh ti khi ka duh mi si cu. Ma bak ma bak tha tuk tha tuk. Zeitindah kan tuah lai? Sifak nih le thawh awk kan ngei lo. Cucaah cun aho nih dah an kan bawmh kun lai? Nanmah nih bawmh kan herh ko. Phaisa ngeimi vialte bawmh kan herh bak. TF Rungtlang au thawng nih phaisa ngeimi vialte kan in herh bak hna. Kan in herh ko hna. Cun kanmah lawng zong si lo kan ram nih an herh ko hna. Meithal cawk awk nih an hngah ko hna. Kan ralkap bawm ding ah an hngah bak hna he mirum pawl. Phaisa ngeimi vialte a kan hngah bak ti kha fiang tein vun chim ka duhmi si. Kei cu ralṭha tein si ko, ka thi le thi ko ning. Cu ruangah nan ka huat le ka hua ko, a hmaanmi si ko. Nan ruah cio ko lai na nan chim duh lo si, nan i sum si. Ahohmanh. Hi bantuk au caan na hin a piang thar taktak mi nan lo i hmaizarh pum ah aa pum lo miphun, Lai miphun, zerhnolh pum ah aa pum lo miphun, mah bantuk khi dawk kan si cu. Cucaah cun hnulei rak kan chit tak hlah u, phaisa ngeimi hmai ah rak kan fonpi u, rak kan aupi u, rak kan forh u, a ngei lomi hi rak kan forh u, nanmah tu nih heh tiah rak kan dirpi u law kan ram hi tuan te ah i thleng seh, lu tam tuk liam lo tein i thleng seh. Nan duh cio lo ma? Kan lu liam dih hnu ah kan ram i thleng seh law kan thih diam kan ngaihchia ko lai lo ma? Cucaah cun kan lu a liam hlan ah hin rak kan bawm u, rak kan bawm bak u, rak kan bawm u. Meithal cawknak rak kan bawm u Halkha caah. Mah vial cu siseh, tuzan caan ah vun vun bet chep a tawite ka duhmi cu kan ralkap nan pahnih tein upatnak kan pek hna. Kanmah hi bia hi a chim lawnglawng kan chim khawhmi si. Cun thazaang kan bikmi ah nga thawh hau an ti, zakhat thawh hau, zahnih thawh hau an ti ah makha hrel lo tein thawh khawh kan i zuam. Khoika hmun paoh ah mah te kha thazaang kan in pek khawhmi hna si i atu ka chim bantuk khan i bawm u biatak tein i bawm u mana ralkap kha kei cu a hmaan ning te ko li chim ka duh lo i au di masat u meithal ṭhami vialte kha khoika khua kip a ummi paoh meithal ṭhami kha i ken dih u zanga ning a zanga ning in ken u law makha la dih u tawng dih hau an meithal kha lau mati lo hin cun kan ram hi a har cang hi a har cang meithal cawk awk le kan i har tuk hi cucaah cun i bawm u i bawm u hmun khat te ah ṭang hau si ti kha a sau nawn tein a vun chim ka duhmi si i tuzan caan ah a kan zohmi cun a kan zoh lomi hmailei i a kan zoh lai dingmi zong mah hi a khalik i hmailei i a ka zohmi paoh rak thei u kan ram nih phaisa a herh hmaan te rak thei u meithal a herh meithal cawk nih an hngah ko hna hi phaisa ngeimi makha rak phil hlah u Laimi Laimi chung hmanh ah Hakha chung i ummi dihlak khua kip i a rami nan zapi ten Halkha tanza he nan khua cio kiar ca kiar caan si ti lo he nihin ni a chung i ummi lawng nih kan thei lo he hmaan te thei u nan khua cio ah kiar caan a si ti lo hi Halkha nan fuhmi nan khua te kha Halkha nih khan a ṭap i an hngah ko hna hi meithal kan ngei lo hi an hngah ko hna hi cucaah cun ṭan la hna usih hmailei zong ah e sau nawn tein a ka vun chim i rak ka ngai thiam u law ufung chimmi kha ka kheng dik maw Tampi ka lawm. Na khen na khen. E kan i lawm tak hi si. Tu i kan tuahmi dothlennak ah hin lungchung i uam lomi hi a tam deuh cu si. I uam ding zong khat hnih cu um ve hnga tein tu lio lungchung uam caan si lo i kei ka lungput zong puke bantuk si. Chim bak ding, tuah khawh le tuah ding, ka tuah kho lo cun ka tuah kho lo ti bak ding. A tuah lai bantuk, hmai kal lai bantuk, hnu kal lai bantuk, ui lam hnok kan lo tawn i hmai zong a kal duh lo, hnu lei zong a zulh duh lomi cu zei bantuk an si ti cun zal bantuk an si. Zal khi kan bei hna tikah kan khel ah kan i bah kan bei mi hna khi hmai a kal lo hnu a kal lo tiah Kawl nih tahchunhnak an rak lak i na duh ah hmai a kal, na duh lo le hnu in zulh. Hruaitu ṭha na si lo ahcun zultu ṭha si i zuam. Natein beluai ei bantuk cu si hlah tiah tahchunhnak an rak ti lang ka uar ngaimi si. Tuzan caan zong ah ralṭha tein na kan chimpiakmi hi minung kan si, kan bia a tling dih lai lo. Sihmanhsehlaw ngaih a duhmi nih cun an ngaih si ahcun na chimmi chung khan kaa khat te an ngaih i an i cinken ahcun tlam a tling ding si. I cucaah cun kan i lawm taktak. I second question kha ka kal rih lai lo. Ka hin kan musician kha a thi dai sual lai. Cucaah cun awite na hla mei lah a pakhatnak bik special kha vun kan tongh piak law kan zate kut bengh buin sawm hna usih. Awite kha lang hman lau sual lai. Cian non mi lo ka vun tong lo tha le awite se kan lo. Kon thei kho ma. Thei thei thei. Te hla na sak hlan ah paih ṭhawng pah mi kha na si lo le. Ṭhawng mi cu ka si lo ka rak i pai pah thu. Ah, paih zong na za, hlasak zong na za ka duak. Za cu ka za lo ka rak i tuai so ve ko kha. Uh, Laimi dirkamtu timi hla ti kha ka vun sa ta le. Biafang ruat buin ngai ṭi dingin kan sawm hna. Kan i lawm, kan i lawm taktak si. Single na si ko lo ma oite? Ah, single ka si lo, nupi pakhat te ka ngei. Ah, Pahnih cu na ngei rih lo tu pakhat te lawng na ngei rih. Pakhat te si. Okay, sun pahnih cu a te chia cana si. Okay, siseh, kan i lawm tuk. Si. Nomnak caan ah in nomh pah. Bia chim tik tu ah de lo deuh in te. Hren bak cun kan i hreng lem lai lo. Karlak te ah khan rak ka tan khawh si ko. I kan i lawm tak si. Zei paoh siseh law caan kha a le lai lo caah second question tu kha Pu Thawng ka vun kal lo lai te. Zei paoh siseh law. Tu pakua le cheu si kan caan tampi kan ngei rih ko. I mipi nan cungah kan i lawm. A zohtu ramchum ramleng nan cungah kan i lawm. I hiti a au sawhmi lawng hi um si law a zohtu kan um lo ahcun kan tuahmi hi zeihmanh sullam ngei lo a si hnga. Tu ve bantuk in a autu kan um i a zohtu kan um. Kan au duhnak hi zei ruangah dah si tiah tampi chim hau lo tunai ah Pu Kep Hnin nih a chim cang kha. Kan aumi hi kanmah private caah aumi si loin Kan ralkap CDF hna an eidin le an hruk ei le an meithal zeitindah refill kan tuah piak khawh hna lai, kan chap piak khawh hna lai, meithal a chap in kan chap khawh hna lo men ah zeitindah thil le rin zanthong in kan chap khawh hna lai ti kan rak au mi si. Mipi hna na kan zohmi cungah kan i lawm. Sihmanhsehlaw zoh lawng in a za lo. Tangka zakhat, zahnih kan ti lo. Fanga te zong men a ngei. Fanghra te zong men a ngei ko na si khawh tawk te kha tuzan caan zongah rak na kut samh ṭhan dingin kan vun in sawm duhmi hna a si. Um, na kan samhpiak khawh lo zongah chuahtak lo tein kan ralkap dirkap kan in dirhkam hna tinak ah a dongh tiang rak kan zoh ding zongin vun sawm kan vun i duhmi hna a si. Um, Pa Siang te kha update tuah ding bantuk hna um lai maw? A um si le vun pe law a um lo si le keimah nih ka vun pe ṭhan lai. Pa Siang le uh, Pu Van Hnin. Siseh, keimah nih ka rak tuah ko lai. Na vun ka pek ca khan te. Se tu zan hi um, a zohtu tlawmpal te kan tlawm deuh lai ruang cu uh, concert te hna khan van tuah i tuzan hi ka dangdang khan te mah ruang khan si lai i zei si zong khan kan live hi ni hnih ni thum ni li hnu khin cun view kha tam ngai ko timi ti kha vun chim ka duh. Kan hnulei Pu KP biachim mi le bang cu zan hnih zan thum hrawng ah a vak tuk a ting bak in si. Media kip nih an share tu bantuk ral tha taktak in biachim mi kha. Atu zan a ngai lo mi zong le thaizing kip tu a click ding khan tam tuk timi kha theih cia si ti. A kan lawm tuk timi kha Pu Kep tu zan ah na kan telpi ca keimah pumpak zong kha lawmnak vun chim ka duh. Update ding in vun tuah vun duh mi cu media kai rih lo mi si tu zing ah kan ralkap hna nih zei kan ti lai biatak tein ral a kan dohpiak timi kha update tuah ka van duh. E tu zing ah Hakha ram ah Hakha ram chungah ralkap minung ralhrang kan ti le cute ralkap zong kan ti duh hna caan ah khuachia fale kan ti hna caan ah ralhrang kan ti hna minung panga bak kha kan ralkap len hrilh hna timi te kha thawng vun thanh ka duh. Media kai rih lo mi si mu ma kha ho media si man a phan rih lo mi si. Pathian a tha thlacam piak ko rih usih timi te kha chim ka duh. Ralhrang le meithal pakhat zong kan lak khawh timi te kha vun chim ka duh. Pathian bawmhnak si. Hakha ram ah ti vial tu khan ka chim lai te i rungtlang kan si ca khan zei kan ta tu bantuk in Pu Kep chim bantuk hin tlang kan rak aunak hika hin mipi he na rak kan zohnak kha man lo si hrimhrim lo, man nei tuk. Nikhat nu nikhat teinak ah kar kan hlang ko timi te kha update pakhat ral domi kan si ca kan ral kan tei ve ko timi kha vun chim ka duh pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah phaisa kawlmi kan si caah khan tuzar chungah Ena Biakṭhamawi ID le cun kanmah Rungtlau thawng zongah a rak ṭhu ve lengmang mi Venus Mawi kan timi kha te Jojo nu kan ti hna i anmah pahnih bawmh khan Lai thil an zuar i a miak kan hmuhmi vialte kha kan hnu Friday khan si CDF kan i cheuh hna lai tiah bia kan kamh bantuk tein dollar 1300 si lai i kan bank an rak rawn cang timi te kha vun than ka duh. Pu Kep na kun beng ta nangmah lo bang zei dan tuah siseh dollar 1300 bak tuzan ah rak lut timi te kha vun than ka duh hna. Kawlram phaisa cun Pu Van Hin ka theih lai zat chuak hnga tu lio tam ngai se lai e man nei tuk i Kawlram ca lawng si lo US man ah dollar 1300 timi cu tam ngai mi si te. zarh hnih zarh thum hrawng hrang ah fawi te hmuh khawhmi si lo phaisa tam ngai kan far le pahnih kan ti lai cu te pa an si lo nu an si kan far le pahnih bak nih i bawm in CDF kan nau le fan ca tiang kan kawl piakmi si timi kha chim ka duh i hi kain ID Ena le Venus Moin in chuang kan i lawm hmai lei zong ah rak tuah pa lengmang timi ti he vun chim ka duh kanmah live i tong hna hlah seh keimah hmanh nih vun zuar pi hna khi ka duh cang an thil khi zei kan ti lai kanmah CDF ca si poah ahcun tunai e Pu Fung Hmung zong a chim bantuk khan kanmah pumpak cun kut a dawhmi zong kan si hna lo cu hlan ah Pathian dawtnak kan ti zei kan ti lai atu lio kan bo ah cu zei kan ti lai mipi sinah kan fa kan nau le an nunnak hmanh pen pek cu tiah he tiah bawmhnak zong kan hal hna ningzah thei lo kan ti ko lai cu te online thana kan rak mi si tei kan duh hi khuachia uknak hi tei kan duh ca si timi te khat tlawmpal te vun pe ka duh mi si ni karla kan vun ten than te le update si ca kan te zei dang tu vun chim hlah ning ka lawm. Okay, siseh Pa Siang kan i lawm. I hi bantuk rian hi mi zapi nih tuan duh lomi Ṭuan zongah a har bakmi, hmai a der lomi caah cun a har bakmi si. A fawi le a har cu va um ko seh. Hihi bantuk rian hi mirum le tangka ngei nih cun an ṭuan duh bak lomi si. Ya ti ahcun zei huaha kum a vui lomi si. I hi bantuk a aumi hi kaa kip ah hmun li hmun nga kan um cang. Hihi zong hi rak au hna hlah selaw mipi kan nih pawl hi zeidah kan tuah hnga? Kanmah theih te hmanh in kan ṭuan hlei a lo cu mu. Hi tluk kan au bu hmanh in a kal lomi cu au loin um tuah usih law zei khi dah kan va tuah hlei hnga? Cucaah cun khuaruah caan a za cang, khuaruat ko hna usih. A tlawm a tam si loin kan si khawh tawk te kan thawhmi kha thazaang cu si ko. Cucaah cun nan peng nan tlang, nan sang nan veng, Hakha, Dawrthar sang, Pirota, Khuathar, Khualhlun, Senthang peng, Zokhua peng, Mi E peng, thawhbur a thawh rih lomi unau hna, fale hna, nan kut rak samh cang u, kut samh caan a za cang. A hnu hmanh kan hnu lei cang. Khon i tim hlah u, rum i tim hlah u, kan rum hlei lai lo. Kan ram kan tei lo, ral kan tei lo pon kan rum hlei a lo. Cucaah cun ral teinak ding caah kan si khawh tawk in kanmah le kan pengtlang le kan sang le kan veng ah khan tangka kha rak phakpi cang hna u ti zong kha fak nawn tein vun chim ka vun duhmi si. I hika i kan ralkap kan fale kha kei cu kan hal hna lai lo i nan line ṭhat ko ahcun nan tha a baat vek vek ka hin biahaltu ding tampi an um i anmah lei zong nih an rak an hal te hna lai i kei pukep he hin kan i kaih deuh i pukep kha pakhat kan hal lai i cucun kei ka caan kha a dih lai te. Tawifiannak tein na ka leh lai. Cun tuandohnak ral ṭha doh zong in na chim lai. A question hi keimah ca cu a pical bak i midang ca cun ka thei lo. Ka ngeih ngai te. Rungtlang au thawng tiah kan tlang kan tar. Tlangtar kan ngei. Kan zel number kan tar. A dang tlang au hna zong nih an tar. I tahchunhnak ah Khrihfabu ah kannih kan Khrihfabu nih kan i tarmi cu a pennak kha kawl hmasa law cu hnu ah thil dang vialte zong kha an pek dih ko lai timi Matthai chung ta kha kannih nih kan tar i cucu kan Khrihfabu chung zongah a nganh cuahmah mi zong kan um kho men. Cu ve bantuk in atu tlang kan aumi ah ka vun chim lai na vun theih ko lai. Kei minute ka chim lai lo nangmah na ka bak in chuak ti ka duh i. Ahodah tlang bak kan i tar i tlang tarmi a tlang taktak kan i tar i kha kan tlang tar kha kan kheng ti lo kan pial tak cang timi te ka hmuh caah hihi tlangtar he pehtlai in nangmah nih tah zeitindah chim na duhmi um maw? Mah te cu a um lo si le cucu lawng cu kei ka question si cang lai i pukep pukep a dih khan kei ka lut tia lo i ka hin Pu Thawng maw silole Pu Zabiak Lian maw khati tu khan nanmah nih caan nan rak lak te lai. Pu Kep Hnin kha donghnak bik mah te cu vun sawm kan duh na vun i piang ma piang lo dik. A piang ko rua ka te. Kan tlangtar hi zeitin dah na ruah ti si ko rua ka te. Kanmah tlangtar lawng si lo te. Tahchunhnak ah hei chim ko si law CDF caah tiah tlang kan tar i CDF caah phaisa kuat lo tung in ka dangdang hna kal maw hei ti bantuk. Cun atu US pum chungah tlang aumi hi tampi an um ko kut dong khiah khawh an si pali nga tein si mah chung zong cu a tlangtar an i tar cuahmah ko i an nganh cuahmah ti bak in ka hmuh. I na chim khawh lo sin kei nih ka chim te lai ka lawm. Mah tu hi cu mi khi cu va ti len khi ka duh lo. E pumpak in an catlang tar ka cu. Asinain hi CDF bawmhnak tiah an ti riangmang i kaa dang i an kaltermi thil le in an tuaktanmi le khua an sakmi hi cu vei ah kanmah nih cun kan chim le lo Pathian nih theih ko hna. E Pathian nih mah bantuk hi cu vei zeitik hmanh ah Pathian nih a zoh sawsawh hna lo. E phaisa hi a hang kha tiah an ti lengmang mi hi Mahhi hi fakpin kan theih hau. Phaisa hi thihnak tiang a kan phaktertu si. Cucaah cun ralrin hau. E, CDF bawmhnak tiah kan ti riangmang e, kanmah duhnak ah paoh e phaisa kan chiah ahhin cun cutu cu ning cun a hmaan bak lo. Kei cu Manabia ah Halkha CDF ti ahcun Halkha CDF ca si ko. Kei ka kal ning. E, Manabia kan hnulei zong kha phaisa kan kholh lakhan kan nih Halkha vei pawl kha meeting kan kha phaisa kan kholh lai ma ticun ma ticun kan ṭhen lai hei ti bantuk zong kha kan unau tete kha meeting chung khan kan hun i ti pa a kei cu ka duh lo ka ti ko hna. Manabia Hakha sport team ca kan kholh cun Hakha sport team bak. Macun ka dangdang ca kan kholh cun ka dangdang ca bak ah si ko seh. Amah le a sining te si ma kha cu. Ka dangdang ca kan kholh i ka dangdang i kan kalter cun cutu cu mipi kan hlen hna si ka ti. Kei cu. Mah ca cun kan tlangtar bantuk te hin vei ah kanmah zong hi zulh khawh i zuam ko hna usih ti kha chim ka duhmi si. Cun media dang lei zong catlang kha ṭha tein zoh nanmah duh paoh in khua sak ding kha a hmaan lai lo. Mah kha cu e kanmah nawl si ko tiah nan ti si ahcun nanmah nawl si ko eh. Kanmah nih cun tuah hlah u kan in ti kho hna lo. Asinain vei ah Pathian nih an hmuh ko hna ti kha chim ka duhmi si. E, mah lei kha cu tampi kan let lai lo. E, tampi ka lawm. Okay. Ka bia kha ka vun i lenh cia natein sorry si. Zei ti ṭha. Halmi zong nih a caan a za rih lo na ti si lai i chim caan cu a za te lai i zei paoh si selaw tlang au mi kip hna kan tlangtar zong kan marung tlang au thawng zong kan tlangtar ning tein kal khawh kan i zuam lai rak i zuam cio u. Cucu a si lo ahcun kan rau lai lo. Ramchung lei in an i ṭhek hi cun ramleng lei zong kan i ṭhek cuahmah ahcun kan dothlennak kan tuahmi pakpalawng zero bak ah aa chuah te ding si. A dik te i rian kan ṭuan ko i thil ṭha kan tuah ko bu in Pathian nih a rem lo ti kan tei lo balte ahcun kan ca hrangah Pathian nih a kan duhpiak lo ti tu in kan tuah dingmi kan tuah natin kan i lungsak hnga. Sinatein kan i timhmi tu tuah loin kan duh paoh in kan suai kan sam si ahcun Kawl nih a chim bantukin kanmah kan phei le kan phei kan nam i a sawh lai si caah i ralring cio hna usih timi te kha siseh law caan tam deuh ka vun lak sual cun ka rianṭuan ṭi hawi siseh a rak kan zohtu zun ca te nih ruah zia rak ka thiam u tampi ka lawm ka hawile sinah ka caan ka vun chanh ṭhan. Sisan nan cungah tampi kan i lawm. Tahin Pu Fung le Pu Kep nan biachimmi ṭha, nan biahalmi ṭha. Cun hlei in Pu Kep tuzan na biaroling na chimmi a ngaih nuam taktak. I a rak ngaitu zong nih thazaang tampi in lak lai le ti ka ruah. Ruang ti si ahcun kan herh bikmi meithal si ko. Kan herh bikmi tangka si ko. Cu kan pe u law kan mino hna nih ral hin tuk ko lai. Kan mino hna nih teinak zong an hmu ko lai. Cucaah cun kannih cu kan herhmi cu tangka si. Kan herhmi cu meithal si. Cucu lo ahcun zeihmanh thim ding kan nei ti lo. Ti kha kai kan pukep nih tlangpi ah kan chimmi si a ṭhat khawh ning. A cungah tampi kan i lawm. Kan pumhung zong a pufung zong biahal na thiam, na biahalmi cung zong kan i lawm ti kha vun chim tak. kan duh ṭhan mi si. Ti si ahcun ka hin kan ho dang ah kan vun lut ṭhan lai i kan team dang ah kan vun lut ṭhan lai i biahal ding ka hin vai ah Pu Za Biak Lian nih a vun kan chan ve lai i biahal a duhmi kan ralkap hna sin siah ka hin kan pukep sin siah kan pukep hi conservative deuh a simi biahal awk um si ahcun vun hal law nangmah zong nih a chimmi hi vai ah ai nuam lawng te si. Cucu ka hin biahal dingin kan team chungin Pu Za Biak Lian kan vun sawm lai. Siseh, ka hin van caan na vun ka pek i ka vun i lawm. Si, tin kan vun i chang thluahmah ko hna lai i a kan ngai huam mi nih an vun kan ngai ve lai, kan ngai huam lo mi nih kan vun lanh tak ve ko lai i zeiti zong ah Rungtlang au thawng cu Hakha CDF kong kha he pehtlai in cu hlan rak thawk ka tein kalpi mi si ko caah khan Hakha CDF kong deuh kha base in kan kal ko timi te kha mipi zong nih nan kan theih cia bantuk in le a thei rih lomi zong nih a thar in remind bantuk khan vun chim ta ka duh mi a si. Hakha CDF kong kan chim asinain Hakha timi te kha CDF Hakha kan ti Hakha timi te nan thlungh ahcun kan chimmi vialte subject ha aa khat dih ko. E, tahchunhnak ah a dangdang pawl kha Hakha timi thlongh in CDF in khan nan ngeih ahcun nan ram cio, nan khua cio, nan peng cio i CDF ca kha a si ko timi te kha a karlak ah a zeidang vun hlan vun chim ka duh i cu rualrual cun nai hrawng he kan chim voi hra a peng le tlang biatak tein kan vun i tuk hnu hin online zong hin tangka he a lut huaha ti lo tlang kan au hin Usiang kan hnu le capo biatak kan ti kan ṭhutmi pawl hi Uber tu mawng sila tangka lut tuk le Uber tu hi mawng sila mi hi nazi pahnih pathum kan ṭhu ṭung i tangka tam deuh kan chuahpi men lai ti zong capo biatak kan vun chim bantuk khan atu a rak kan ngaimi zong kha local cio ah maw nan khua nan peng cio khan nan thawh len cang lai ti zumhnak kan nei. Rungtlang he kan tha chia lo. Online kan au lio tangka a luh lo zongah atu kan aumi vialte hi zeiti lai kan sang cio, kan khua cio, kan peng cio i rak thawhnak ca ding khan thazaang laknak tu khan cang ko seh timi te kha a karla vun chim ka duh. Cu rualrual khan a khua cio a peng cio in rak in kholhmi hna tete kha a si khawh chung atu hi kum zong kan dih deng cang caah budget kan in tukmi hna tete zong kha nan vun i theih cio ko lai. Kha tete zong kha nan hruaitu pawl nih an rak in khiahmi hna an rak tukmi hna kha a pel lo tein rak kan thawhpiak u law ṭan rak kan lakpiak ko timi te kha vun chim tak duh. Siseh ka hin ka hin kan ralkap zong kha Lai lei kha rak ṭhumi khan um i a karlak ah nihin hi November ni 11 a si. November ni 11 hi Remembrance Day ti si. Ralpi pahnihnak, pakhatnak le pahnihnak a thimi vialte, ralkap vialte philhlonak le upat peknak caah hmanmi ni a si. I cucu zei ruang dah ka vun langhter ta duh ka ti a si a si ahcun ka hin kan ralkap le zong khan an um i nan hawile chung lila zong in a nunnak a liam cangmi nan theihmi hna an um lai. Cu atu ah zeiti le hmai le zei kan lawh lai ti kan thei lo asinain vawleipi nih atu ah Commonwealth vialte nih cun atu hi November ni 11 hi Remembrance Day an ti kan ralkap hna World War One, Two te ko ralpi pakhatnak pahnihnak a thimi vialte kan ralkap vialte philhlonak caah khan an nunnak liammi pawl aa pemi pawl vialte upat pek ni anmah philhlonak ni kha tuahpiak a si. Cu bantuk khan kan ralkap a liam ciami a kan liam takmi zong kha hmailei zongah philhlonak zong kha kanmah Laitlang silo zong silo Kawlram huap in maw ka ti bantuk khan philhlonak zong kha a rak um ve te le ti kha ka lung ah a vun chuah ta kha mah ti ka vun chim ta duh i kan naule nih ka hin kan ralkap pawl nih nan vun kan chimhmi tete kha ṭha ngai i zei lai nan Bible tete kha a vun cat lengmang. Atu nan vun kan leh awk kan ṭha te le ma ṭha te lai lo cu ka vun thei lo nain ka hin kan chim voi hra cu khua le ram miphun dawt ruangah nan caan nan nunnak thaizing kip tuah zeidah lawh lai ti thei lomi dirhmun ah nan dir i mah nan dir ko bu nan nunnak thap in khua le ram miphun dawt ruangah nan i pekmi kha a sunglawi ka ti. Cu rualrual in cun Zei bantuk a can zongah nan nunnak hmanh cu nan va nan nan vai thap cang si kaw. Cucucu nan i thap cang ko bu ah khan zei bantuk caan khi dah nan i harh i zei bantuk zawn ah hin dah nan lungre a theih khun i zei bantuk caan theng ah hin dah Pathian hna hi nan au khun nan auh khun caan hna um maw ti kha bianuam bantuk vun thok ta si law mu cu te cu li awk a ṭhat ahcun nan aw a fian cun vun ka let ta law ti ka duh ngai nan pahnih ning te khan. Har atu lio te cu khuasik a van tla pah i zing ka thawh te a van har ngai. Na phone kha na tlaih ah khan na mic zawn te kha na phih rua te mic mic a sinak zawn te na phih ruang si la na off na. Pen ah khan pen a hol po cha fiang nang man hol kha fiang lo te kha na ram ta. Na tlaih tia khan te ka a par te kha phih lo te khan te khan tha cang. A har ti cu atu cu kan i ziak khan ah khin a tla cang ko. Tu cu kan i remrel ngai hna. Pathian kan auh caan le mah zei bantuk ah dah Pathian he nan auh ti mah ka zawn te van chim ka duhmi cu Pathian nih a lam a kan hruai zaangfah-te rawl kan ei dih in pumhnak te kan ngei. Atu bantuk in hi bantuk in a kan tangka a kan bawmchantu te nanmah fawinak cun khi thazaang a kan chuahpiakmi mipi cung siseh khin khua dangdang tete in a kan bawmchantu vialte mah cun kan hawile tikhin thlacam tete kha kanmah le kan si khawh tawk te khin thlacamnak te kha zaangfah te kan tuah peng. Tikhin tikhin si a zeidang tu cu a har ti awk cu a fawimi a um ve ruangah a harmi cu um e a dang tu kha cu kan i ziak ngai cang ko khin ka hmuh atu cu mah ka te kha a van chim ta ka duh. Siseh siseh a ṭha kho tuk vei ta kan farnu kha ta phen kha ta chap ding na nei ma? Sakham hu nih a chim ah khan a tling ko cang. Zeitik caan ah khin dah Pathian nan auh, Bawipa nan auh nan tik khin cun punghman kan auh ko, kan sawm peng. Bawipa hi kan sawm peng i kan um kan ṭhutnak ah kan i putmi hriam le nam siseh Bawipa kan ap peng. Kanmah pumpak pakhat cio kan nunnak zong Bawipa kan ap peng ko. A hlei in cun kan sawm peng i kan auh peng ko na tein khan a hlei in kan hawile te siṭan an kal lai siseh pakhat khat rian an ṭuan lai hin cun kan lungre thei e Bawipa cu kan sawm chinchin e kan hawile te operation hna an tuah pakhat khat hna an kal e rian an ṭuan ah khin cun kan lungre cu a thei e Pathian cu kan auh chinchin te kha kan chim ka duh ka lawm. A that khawh ning kha kha mipi pawl kha an vun chimmi kha nan vun theih ko kha ka hen a ṭhumi lela zong te. Keimah nih cun ka ruahnak cun cu bantuk zawn ah kha bantuk zawn ah an vun ti men lai ti nain Pathian cu a zungzal kan auh peng. Kan bochanmi a si Pathian a si. Pathian bochan bu te kan kar hlang ti kha fiang tuk in an vun langhter khawhmi kha thil ṭha ngaingai si. Pathian sinah zeizong vialte a tling. Minung nih kan tuah khawhmi kan tuah lai sinain zeizong vialte tuah khotu teinak taktak pe khotu cu Pathian a si ti kha fiang ngai in kan nau le te nih an vun langhtermi ah khan keimah pumpak zong ka tha vun tho ngai timi te kha vun chim ka duh i Pathian nih in umpi zungzal ko hna seh ti kha vun chim ta duh. Cun ka hin kan caan hi a kal pah cu mah ca khan ukep kha ukep kha parmawi pa kha nang he kan chim voi hra cu bia he biatung le biaphei um an ti. Biatung biaphei a um cio cio ko zong ah hin biaphei hlah maw ka chim ve ko ti cuahmah lio ah a cheu nih biatung nih rak ruah piakmi te hna khi a um i mi hna a luh ah hin a thlum lo ti hi an chim theo tawn i nang na chimmi hi hmual a ngei khun deuh rua ka ti. A tung nih na chim a tung nih an in ngaih piak i a dik an ti. A phei na chimmi zong hi a phei an in ngaih piak, a ṭha dih i na bia hi a lar. Na hmurka Pathian nih thluachuah ti ka ruah i tunai i na vun chimmi pawl ah khan tikah Pu, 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 Pu Fung Hmung nih a vun halmi karlak te khan vun tanh silole vun belhchap ding phun deuh i vun ruahmi mirum pawl hi kan in herh bak hna ti kan herh bak hna cu kan herh bak hna cu an i theih ko natin. an i thup kan ti lai cu. Atu na chim bantuk khan Thlahlawh te silole nihlawh te ha tiah thaizing bill zeidah ka pek lai timi tu nih khan leiba he raiba he ngeih bu khan heh tiah minimum tel kha ti khan i zuam cio kha si. A si kun ata mirum hi te ko kan herh hna ti cu si kaw. Cuti rumro i phaisa a hlonh an hlonh ah an rum ve ti ṭung lo. Makhate makhate kha vun chim dan vun pehter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun kei nih ti lei deuh hin ka vun in hal lai. Mirum nih rum chin an duh timi kha a si caah khan hihi mirum pawl hi atu ah khin Laitlang zongah ti ko selaw USA ram i a rum deuhmi cu Laitlang zongah Laitlang hmanh ah khin Hakha khualipi ah inn khat tal a nei lo mi um lo. A chuak ma pukep a inn khat tal a ngei lo mi um lo. Cun a pahnihnak ah atu Hakha i khuasa bak ko ṭung i Hakha ca i ka ti ca Hakha inn tung a bunh bak ko ṭung i Hakha CDF ca i thazaang a chuah ve lomi hi ti ko list cu kan va ngeih dih cio a va si ko si kaw hmailei ah khin Dothlennak a vun dih tik teinak chung kan luh te tik ah khin zeitindah hei tuah te hna selaw a ṭha hnga ma ti bantuk ka ti lai cu hoi hna khi na ruah ciami hoi hna a um maw na ruat lem lo ah kan nih cu khatlei bank zong khatlei i chit ding pei kan si cu zumtu kan si cu tin dah na hei ruah ko timi te kha makhate kha a tawi pahmi te lo natein phundang chim ding kha a vun ṭha ngai rua kha tik rua nang he bia he a tung ning tein silole a phei ning tein na chim thiam caah khan ma cu te cu vun chim lo na khen lo ahhin cun keimah nih tan bang ka vun nolh ṭhan te lai a hnung lei deuh in. Oh, ka dua na ka halmi cu ṭha ngai. E, mahi ka chim cu nik hin cun ka thin hung cia. A poinak cu. Eh, zei ruangah ti cun mah bantuk hi ka lungfah takmi si. Eh, a dang cu ka thei ve lo mu. Keimah cu ka lungfah takmi bak he mah zawn hin a si pengmi si. Cucaah cun na vun ka hal bak khan ka thin hung cia i chim ma ṭhat lai chim lo ti tiang khi khua khi ka hun ruat mi si. Eh, a zei paoh sia kan chim lai. Eh, kanmah le kan ruah ko e eh a hmaan ti khi kan ti duhmi si lo e kan ruah ning cun kan hmuh ning mah kha kha kanmah nih kan hmuh ning le kanmah nih kan ruah ning kha kan chimmi si ko i cucaah cun ahohmanh nan ngaihchia hlah cun kan chim sual i nan ngaihchiat le oh a si tak i ta tiah zong rak ti teu ngaihchiat tu chiat loin A ruang cu Halkha ah ummi kan si ko natein kan duh paoh in vei khua dangdang kan i bunh, khua dangdang ah kan kir thulh, kan khua cio ah kan kir thulh, kan duh le kan kai thulh, kan duh lo le kan um thulh. Mati khin zeitin dah Halkha cu kan sai u le nau hna kan i ruah deuh hau. Halkha ser ding ahcun Halkha ah kan umnak ah sang cio um dih. Cun atu hoi hna cu sang cio ah CDF committee an um dih. Kan zapi tein phaisa khawlmi lawng te kan si. Cucaah cun Ka uar bikmi CDF phaisa thawh ding a si ahcun a biapi hmasater bik ah na umnak Halkha ca na thawh lai. Second, na duh cun na khua, na peng, na tlang ah khan na kir lai. Second ah makhakha kei ka kal ning si. Cun na duh lo le Halkha na umnak khan a si caah Halkha khan a thawh lai. A ruang cu Halkha na umnak si ko mi ka dang ah rian na tuan tikah cucu zeidah Halkha ah na um hnawhchan zeidah zeidah um? Um hnawhchan um lo. Makha cu na khua te khan rak um law law tha. Halkha ah kan um cun khuapi ser ve usih ti zong kha ruahnak thinlung ngei hna usih. Aho paoh. Cucaah cun kan umnak hmunhma cio kha hmasa bik ah ṭan kan la lai. A pahnihnak ah kanmah le kan khua cio kha ṭan kan la lai. Mah kha chim ka duh bikmi si. Cun a ruat hlah u makha rak ruat u ṭha tein zan zong a ruat u chun zong a ruat u ka umnak khoika dah si i check u kan i pum tik zong ah khoika dah kan um timi check u si khoika kan kalnak poah ah khoika dah thingkak lungkak kan makarat hei ti bantuk khua kha kan ngei dih fiang tein thei hna usih makha cun makhap a pahnihnak kha vun si selaw a pakhatnak ah an pek dih kun ahcun zeitindah mirum pawl cu an rum ti lai a si a hmaan pek dih tiangtiang kha kan hal hna lo kanmah nih thongkhat kan thawh i anmah nih thong 20 an thawhmi kha 20 nih foih deuh 100 kan thawh i 5000 an thawhmi kha 5000 nih foih deuh Kannih cu 500 kan thawh lai a dawkaw hmaithla khi bil a zo le ma zo lo a zawh lo le mi do cawi ding bawh bak in a ṭhu dirmi kan si cu. Annih cu bil zo le ma ti kha cu si lo zeitik dah million in ka miak lai i zeitik dah mah bantuk millionaire ah kan i chuah lai ti bantuk lawng kha annih an ruahmi si cu. Hi bantuk khi si cu mi ngei cu an ngei tuk laklawh cu. E ka chim duh bikmi cu cucaah cun mi ngei he sifak he lungkhat tein ṭangrual hna usih kanmah le kan sining rop cio. Mi ngei nih mi ngei ning sifak nih sifak ning tein kan sining tein kan ram dothlennak a dih hlan lo ṭang hna usih ti kha ka duh bikmi si. Khua le tlang, peng le tlang a ummi Halkha i khuasami vialte an herh hna hi an hlam bak ve cang hna. Mah vialte nan um cang i Halkha nih an hlam theng hna lo. Nanmah tu nih Halkha kha nan hlam asinain nihin ni ahcun CDF Rungtlang Au Thawng nih biatak tein an hlam ve cang hna hi. Nan inn le nan lo fuh caan a za ve cang hi. Nan inn le nan lo fuh cio u. I thup ti hlah. Kanmah le kan ti khawh tawk kha nan inn le nan lo caah nan umnak khua le ram caah ṭan la hna usih chuah cio hna usih ti kha aa vun sawm ka duh mi si. E, na ka halmi kha ka vun khen deuh lo si ahcun vun ka ngaithiam law. Cun mihi thaizing kiptu nan zoh lai khuazei dah ka um khuazei dah khua ka zak ka sak timi kha ten vei i check hna usih bakin i check caan za bak i check za kan i check hau khuazei in dah America na phak khuazei in dah Malaysia na phak khuazei in dah New Zealand Australia Norway Denmark khuazei in dah na phak i thei Halkha na phak cun Halkha nan lam hi fiang tein thei u makha eh se tampi ka lawm eh bawmhnak hi kan herh bak ti kha a donghnak bik ah chim peng ka duh mi si kan herh Siseh a ṭha a ṭha kho tuk okay na chimmi ṭha tuk e vei tu kha na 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 ka leh lomi tu he Pu Van Hnin he ka vun leh ter lai Pu Van Hnin a ceupa nangmah nih na vun leh ve hau special guest kan si dih ko cu a ṭhumi paoh cu e a vun ka leh deuh lomi pakhat te vun leh ding e a ṭha ti na ruah ahcun atu e daipathlang ah ummi pawl he ram aa va dih te te aa thlen tik ah khin dan kan tat hna ṭha lai maw? Zeitindah dan tat ding hoi hna na lung a um maw silo le ai bantuk hoi hna cu pa biak a lalpi pa na chim lo a ṭha lai ti dah na vun ti deuh maw? Dan tat ah ma ṭha la ṭha lo list cu kan neih dih fawn ko ṭung caah khan zeitin na ruah ti kha aa ceu pa na um har sual lai tangka update ding na nei fawn la vun chim ta ve tuah mah te cu zaangfah tein. Makha cu Pu Fung Hung nih khan chim selaw dantat awk tlak kha cu thlai ze thiam hnga nan. Vai ah keimah nu in ka hal cu ta. Nan ka vun ni tel kho ve i tlawng cu tlung cu ṭha lo lunglawmhnak bia te vun chim ve lai i tuzan ah hi bantuk hin Rungtlang au thawng ah Committee chungtel nan zapi cung lunglawmh tampi ka ngei i kan program Pathian zaangfahnak kan nuam tein kar kan vun hlanpi khawh hna ti kha lunglawmhnak vun langhter kan duh i cun hika hin Parmawi pa Pu Kep Hnin zong na vun kan telpi khawh na cungah kan i lawm. Tuzaan na biachim a ṭha. Mipi hna zong nih i fahsak awkah rak ruat hlah u. A chimmi bia hi a hmaanmi si hmailei ah kan zulh awk a ṭhami si ti tu in a ngaih ziar kan thiam u ti kha hika hmun zong in nawlpat le forhfial chih ka vun in duh hna. Khualeng ah kan ngaimi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Zan fate a liamcia caan ah kan telpi mi zong nan um lai i a kan telpi bal lomi zong kan telpi than zong nan um men lai. A ra laimi caan zongah hi bantuk tein Halkha peng le tlang khua le sang caah a rak kan dirpi ve lengmang ti kha hika hmun zong in upat kan vun in pek hna i nawlpat chih zong ka vun in duh hna. Cun hika hin awite na cung zong lunglungnak tampi kan ngei. Na aw le na zai in na kan telpi lengmang i kan tlin lo le kan chambau caan paoh ah na kan cover i na cung kan i lawm tuk ti kha na cung ah lunglawmhnak vun langhter kan vun duh. Mah le si khawh tawk tein kanmah hna bantukin hmuar chung ka ang pawl zong hi innka te on in an pawng te ṭhut ve zong kan rian rak si ve ko i hmailei zong ah tite hin kan dothlennak a dih hlan chung cu a herh caan paohpaoh ah i cover khawh kha i zuam ko hna usih ti zong kha awite na cung zong lunglawmhnak man langhter chih ka duh fawn. Cun Laitlang lei i kan fanau le hna a kan telpimi kan naunu le kan naupa le kan fale hna pahnih nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa ṭha na hawikom dawt hna anih a thi ee a vei ah tiah a nunnak a pek i ti thawng kan theih cuahmah hna lio ah mithmai panh tein tuzaan ah rungtlang au thawng ah na vun kan telpi khawhmi cung kan i lawm tuk hringhran. Nanmah mithmai kan vun hmuh thawng in Pathian zong kan thangṭhat i a ra laimi caan chung zongah Pathian in umpi hna seh, Pathian in kilveng hna seh. Sianginn kai liomi nan si, tanghra sianginn kai liomi nan si, kan si nan ti hna i kum no tete nan si ti kha kan vun in theih khawh hna caah a kap a kap kip in khua hi a kan ruahter. Ramdang ummi, ramthumnak ummi nan u le nan pa le pawl kan khuaruah nan kan tamter ngai. Sihmanhsehlaw kan ruah awk cio a simi cu kan target cu dothlennak ah hmailei te Chinfa par tiang a hmun dingmi ram ṭha ram rum ah ser ve kha timhlamhnak ah nan nun nan thap ko ti kha ka vun in hmuh ve khawh hna caah nan cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim chih kan duh. Nanmah lei kap in nan sining tete zong theihternak nan vun kan tuahmi cungah kan i lawm. Cun a ra laimi caan zong question tete zong kan vun ngeih ṭhan hna lai i caan hna kan vun tinco ṭhan a si ahcun chim awk a ṭha ko nan ti cu nan kan chim lai, cun a ṭha lo nan kan ti si ahcun nan kan chim te lai lo. I kanmah lei zong in thi kan ngamh ruangah hi bantukin online in kan au i kan in diar onh ve hna, backup ah kan diar ve. Zeihmanh kan ṭihmi um lo. Thi dengmang kan ṭuan kan kawlmi chom chung te zong in kan fanau le nanmah nun thap nan caah cun zan miku uai lo hika hin fung hmung te hna kum le khuan upa pa siang te hna an si zongah hi zuet lei cu tu hi pahra hlei khat a si deng cang. Hi bantuk zan ah miku uai lo in nanmah ca khan caan kan rak hmang ve ko ti zong ka theihter chi zong ka van in duh fawn hna. Cun mah vial cu lunglawmhnak vun siseh law question tete anmah hna kan nak fanau le kha pakhat hnih te ka vun hal ṭhan te hna lai i caan hna kan neih te si ahcun atu i vai nih kan biaka nih vun ka halmi bia te kha ka vun leh lai ko ah tawi phiannak in dantat awk tlak an si maw si lo ti tu kha cu kan dothlennak kha zeitan kan phak lai kan hngal lo. A ra laimi caan ahcun minung cu kan khuaruah ning hi aa let thal va si kaw thaizing ah zei in lawh lai kan hngalh lo caah Kawlte Kawl ralkap hrinsor a si lomi nih cun pekchanhnak zong kha vikhat pi pekchanh zong kan herh lo. Dothlen chung kha pekchanh peng hau ding kan si caah Atu lio ah nang le kei cawl hmenh usilaw thaizing kip tu ah kan peh kho te hnga maw ti kha ruah awk ngai um. Cun kan dam cawk te hnga maw ti zong ruah awk ngai um. Cucaah cun zei khawm paoh a si ah dantat loin a cung tuah lunglawmh bia chim dingah kei cu ka hna tla. Thaizing kip tu anmah hna cu bochan awk an si lai cu. Anmah hna nih cun pei an kan dirkomh te lai cu. Mirum pawl hna zong khi zoh hna hmanh u. Holh lo dai duan nih um ta re thaizing kip tu nang le kei kan cawl khawh ti lo ahcun anmah cu dawh an si te hna lai cu. Cun tha ngan thazaang ngan deuh le pipa deuh in kar hlan a hauh cang a si ahcun zeidah an tuah lai an cawl hrimhrim lai. Tu cu a hmunhma zong kan phan deuh rih lo. Dothlennak pical zong a si rih lo caah an chuahlang rih lomi si. Chin miphun Pathian thluachuah pekmi, Pathian he umṭimi kan si caah kan ruahnak a deng i ummi kan thinlung a lang lomi cu hmunkhat te ah kan dirṭi dih ko hna ti te kha mipi a ngaitu vialte nan sin zong vun langhter chih ka vun duh fawn. E ka bia sau pa kai hi bia ka chim ah hin ka chim lo ah khan chim lo ka um i ka chim ah ka bia sau pa a ruah zia vin ka thiam lo caan zong kan ngei pak ruah tiah ka ruat i Pu Kep Hnin nih a chimmi Hakha inn tung a bunh ko nain pengtlang ah thawhbuar a thawh timi kongkau he pehtlai khan Pu Kep Hnin kha question ka vun in duh i caan na vun ka pek khawh si ahcun vun ka pe te law. Hihi kan ruah awk ngai a si ko mi cu Halkha kan i hngalh ka tein Halkha tuanbia kan zoh tikah Rungtlang khuarumpi nih phun le phun in kan um hna i Hakha hi khualtlung mipem, khualtlung mileng caah rungpi thla a rak camhmi phun zong kan rak um hna. Hlan lio ahcun Khrihfa ram a rak si rih lo caah kan Chinram cu kan khualipi Halkha cu Laimi phun bak a si, Lai, Lai phung bak an um a si tikah Rungtlang khi khuahrum nih a rak dirpimi a si. Cucu khuahrum cu arhawng mer in rak nawlpat i khualtlung mileng caah palek talen cerhtibual lu khin rak to hnawh i thla rak camh i khualtlung mileng ca rak biakmi an si a rak si tikah atu lio bantuk hin Pathian sinah khukbil in thlacam a rak si lo i hlan lio chan ahcun khukbil in arhawng mer in rungpi ah khuachia sinah thlacam rak si. Cucaah cun khualtlung mileng caah cuticun Halkha fa a simi nih kan pipu hna nih thla an rak cammi khualtlung mileng kan vun ngeih Pathian nih thlua kan chuah i atu ah khualtlung mileng kan vun ngeih kan Halkha khualupi pi cu inn tampi kan vun i chuah dih hna tikah atu i Halkha inn tung a bunh komi hna Hi bantuk i dothlennak caan ah Halkha sinah a cawlcang duh ti lomi hna hi zung hi mawhchiat ding an si lo. An cungah lunglawmhnak bia chim ding an si rua tiah ka ruat. Thaizing kip tu ah an i mer lai, thaizing kip tu ah khua an hmu lai i kan Halkha hi kan domh lo a si ahcun kan Chinram kan dawt kan timi kan lih si ti kha an i fiang lai i caan rau lo te ah Halkha inn tung bunhmi hna nih cun kan Halkha herh ning ten an kan dirpi te ko lai ti zung kha keimah nih cu ka hmuhmi a si. Na vun chimmi he pehtlai zung khan Halkha inn tung a bunhmi hna ramdang i phanmi zong kan tampi hna i Halkha ca rianṭuan kho rih lomi zong kan um i ṭuan cu nan i tim ti lai cu zumhnak cu kan ngei ko. Cu hna caah cun Pu Kem Hnin le chimmi he kongkau he pehtlai te zong khan tlawmpal te a ra laimi caan ah cu kan ruahnak, kan thinlung, kan Halkha sinak i funtom deuh hna usih law kan Halkha khualipi kan kan him kan kan zohkhenh khawh a si ahcun Chinram kip in kan zohkhenh khawh kha a si ve ko ti te kha hika hmun in vun chim chih ka vun duh i Pu Kem Hnin le awk kha caan ka vun kal pah ca te. ka vun let ti lai lo, ka vun hal tuk ti lai lo. I caan ka vun pe le lo lai kan fanau le nanmah cungah caan dang nan ka pe ti lai lo ka lo. Kan fanau le nanmah cungah khan biahal ka vun in duh. Ni hi liau ṭha cu ka let ko cun nanmah bantukin kanmah zong i ve nun aa thap bak ve mi kan si. Cucaah cun nizan ti ni ah Rungtlang kha kan fanau le an kah ti thawng kan theih i mah kha bia hmaan ma si bia hmaan lo ti si. Na aw na meu. A hmaan a hmaan ko aw. An kah et tuzing zongah uh, siapa siap sia siang nih a chimmi kha a hmaan minung panga an thah hna i an meithal pakhat zong an ting khawh hna timi kha bia hmaan si. A si ka lawm ti a tawifiannak te lo in kan leh caah cucu ta a ra laimi a ra laimi caan ah kan rungtlang cu vun vun simherh pah na vun timh rua te kan vun ruah pah tikah zei bantuk ruahchannak ngan deuh he dah nan i timhlamnak hun ah um maw? Um ahcun vun kan cheu ve tuah law kanmah lei ramdang ram thumnak um lei mi zong nih hin thazaang ngan deuh in rak lak zong kan zuam ve lai cu si lo ma? Vun kan chim ve tuah. Si um mate cun na van ka theihthiam dingmi ah kei he uh, sakhan chung lei deuh ah hin tual ka rel i mah ka lei tiang tiang sit view ha mah ka lei va cawlcanghnak mah tiang tiang khe keimah nih khin chimnak nawl zong khe ka ngei lo pin lengah ka chim zongah khin keimah nih ka cawlcangh pimi le kan i hruaimi si lo tikah kan pu le nih khin mah tu kha cu uh, zei kan ti lai an theih deuh hnga keimah kha cu ka lawlaw sian kan sakhan hmu ka tuan e tu kan sakhan chung um ning te te hei ti mah deuh lawng khi ka sia zaangfah tin van ka theithiam ko. Siseh kan i lawm vai ah nan sining ka theih kan duh bikmi cu si kanmah le kap in zeihmanh theihmi kan ngeih lo caah nan sining ka theih kan rak duh bikmi cu a si. A karlak ah ka bia ka question a sau tuk i hal awk tete ka vun ngei rih ko na tein ka ṭhutpi hawi hna zong nih a pipa ngaimi te le siaherh men ngei men lai cu cu in hal hna sehlaw caan ṭha kan ngeih si le kan caan um rih si ahcun kan vun in hal ṭhan te hna lai. Tampi lunglawmhnak ka lei Cung Bik pa. Siseh, a vai cun te ukep kha leh ding a ngai um rua lo ka ti. A ce pa chimmi kha cu comment deuh kha va si ko e. Leh awk ṭha in na ruah si le Cung Bik pa nih vun lak ti khan na vun i vai ṭhan te lai e. Nan vun kan lem hi ṭha dih ko. Vai he a ceu pa nih he ṭhuro bantukin na nun nem law timi kha aa tlaih mi si dawh dang si tu hi. A zei si zong ah atu ah vun fianter ta ka duhmi cu Hakha CDF CDF Hakha kan ti lengmang mi hi pengpeng thum le Hakha khuachung i khuasa mi dihlak ti Hakha khuachung ka ti tiah khan hlan lio ah khuachung eh khuathar timi khuachung si khuahlun ti si kha eh khuachung timi cu Hakha a khua a chung i khuasa mi dihlak kha Hakha kektheng si rua la lo a si la lo pengdang ka ke vaipi zong khi a va si ko lai nain kha pawl vialte kha fonh in sermi CDF Hakha kan si timi te kha vun chim ta vun hrilhfiah ṭhan ta ka vun duh i Pu vei kha awite kha zaangfahnak tein nangmah kha hla sak ding ka vun sawm ṭhan lai i awite nih hla sak dih tun khan update ding nan ngaih le ngaih lo kha cun nan vun i check ṭhan te lai i vei tu ni Cung Bik pa tu ni khan te tuzan kha amah deuh kha ming host khan kan vun chiah ko ca Cung Bik pa tu kha ka vun pek lai i caan kan ngei te si le a herh ning khan kan vun kan vun i siamrem ṭhan te hna lai. Awite zaangfahnak tein kan vun sawm ṭhan. Hello, ka lawm. Ko chuak kho ma? Hmm, tak ko. Si. A tha tha fiang. Siseh, lungkhat in timi hla in ka vun sak caan lai. Lai miphun ruat tuah, Lai pasal ruat hmanh, Lai nusal ruat tuah, Lai miphun. Tlangsang nih an tam, hawrthuk nih an tam, Holh phun tampi zong kan ngeih ve. Hmanhseh tlang sang thuk hna le holh phun tampi kan ngeih ruangah thleidan in dainak vialte zong kaltak in phun can le mah holh phun cannak thleidannak lungput vialte Lai miphun lungthin ah um hin ti hlah seh. Lungkhat in dirṭi cang usih, lungtum bang i funtom usih. Kam lo chun cha bang Lai miphun dir cang tuah. Lai nu lai dawhnak kiang hna hi Lai miphun dawtu ca siseh, Lai pasal nusal hna tha tein ruat cang tuah. Kawl catang lo song lei kai val rual hna Lai miphun caah zei an tuah Ram nehmi Lairam zohchukmi Laiphun kan si hi nan lung fak lo maw? A chan zeizat hen miphun dang sel kan can lai hi tha ding ruat tuah nang le kei nih lungkhat tein tuan ti si lungkam lo thli de tei hrial in lungkam lo chun chabang in khuamu thlapang ceu cung cung hluan cang u sih dir ti cang u sih tung bang i funtom u sih gam lo chun chabang lai miphun dir cang tuah Lai nu lai dawhnak tiang hna hi Lai miphun dawtu cha siseh Lai pasal nusal hna tha tein ruat cang tuah Miphun dang van kan hai lai lo Kan Lai ram cheu ve cang seh Yeah yeah. Lungkhat in dirṭi cang usih, lungtum bang i funtom usih. Kam lo chun cha bang Lai miphun dir cang tuah. Lai nu lai dawhnak kiang hna hi Lai miphun dawtu ca siseh, Lai pasal nusal hna tha tein ruat cang tuah. Lungkhat in dirṭi cang usih, lungtum bang i funtom usih. Kam lo chun cha bang Lai miphun dir cang tuah. Lai nu lai dawhnak kiang hna hi Lai miphun dawtu ca siseh, Lai pasal nusal hna tha tein ruat cang tuah. Lungkhat in dirṭi cang usih, lungtum bang i funtom usih. Kam lo chun cha bang Lai miphun dir cang tuah. Lai nu lai dawhnak kiang hna hi Lai miphun dawtu ca siseh, Lai pasal nusal hna tha tein ruat cang tuah. Salom. Sasa kan i lawm taktak si. Tuzan kan biaruah nuam. Kan biahaltu nan cungah tampi kan i lawm i kan biachimtu kan hlasatu nan cungah tampi lawmhnak kan nei. Tuzan i kan topic ngan bikmi cu kan Hakha kan kilven a hau. Nan khualipi cio si, kan khualipi cio si. Chinram ah kan khualipi. Khuazei hmanh ah vawlei cung ah kawl u law Hakha kha Hakha lawng a um. Khuazei hmanh a um lo. America zong um lo. Khuazei hmanh um lo. Cucu te cu kan ngeihchunh kan Hakha te, kan ngeihchunh kan Chinram te, khuazei ram hmanh ah kawl awk zong um lomi kan ngeihchun te kha kilveng usih ti kha tuzan ah tlangbik in kan chimpiak. Cu ve bantukin kan ralkap mino hna zong nih he tiah an kilvenmi khi ram kan kilven khawh lo ahcun thaizing kip tu ah Chin timi tonbia um lo ahcun kan chuahkehnak hi chim ding ngei lomi miphun ah kan cang lai. Khakha tuzan ah tlangpi nan kan chimpiak i an cungah tampi kan i lawm. Cun kan mirum pawl kong zong zeimaw tete an chimmi ṭha tuk. A chimmi kha ka hin comment tete nan chimmi zong kan rel tikah vun ruat ṭhan hmanh u law an chim duh taktakmi kha dothlennak ah uṭatnak biafang a si i cucu hna i va doh le va kalhnak biafang a si hrimhrim lo. Khi kan dothlennak ah zeitindah kan zapi cio in kan i tel lai timi uṭatnak biafang si ti kha nan kan ruahpiak lai i cu ahcun teinak kan hmuhnak hrampi kha an chim duhmi si ti kha nan zapi nan kan ruahpiak lai. Cun a rak kan zohtu nan cungah kan i lawm. Cu ve bantukin sipuai atu bantuk i dohthlennak i democracy ram a kal cangmi ram ahcun tahchunhnak ah Russia nih Ukraine a tuk tikah America ram nih na sipuai vialte a vun phih tikah zeidah an tuah ti si ahcun mirum vialte nih an tangka hmuhnak vialte bak kha McDonald te hna tahchunhnak ah hme bik in Ban te hna Microsoft te hna nih khan an tangka hmuhnak bak a si ko mi bak kha dawkaw an chuahtak bak ko cu. Tangka tampi kan hmuh lai tin theih ko chuahtak bak ko. Cu bantuk cun vawlei cung democracy ah hin sipuai phihnak cozah nih tuah cang u timi order a tuah si ahcun cuticun sipuai hna zong i phih seh. Chim duhmi cu mipi hna a ṭanpimi hna sipuai khan ṭhang vawlei cungah mipi hna a dawtu hna sipuai tuahtu business tuahtu vialte kha vawleipi zong an ṭhang. Makha kha tuzan an kan chimpiakmi si. Cucaah cun hi kan dohthlennak kan sipuai tuahtu vialte nih nan ṭanpi si ahcun aho ca hmanh si lo nanmah ca bak si nan rum chin lai ti kha tuzan an kan chimpiakmi si. Nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei. I tu cu ka hin vei sinah Pu Siang sinah caan kan pek ṭhan lai i amah zong biahal duhmi tete vun um ve lai i cu dih cun ka hin amah nih siaram ti ning in caan a vun hman ve vun hman ve nak caan si lai. Khan Pu Siang kan sawm. Siseh, ka lawm. I atunai oite hla sakmi kha Pu Kep a chimmi kha oite hla bang na khan zei kan ti lai a vun kamh bantuk kha si tha taktak. Pu Kep nih vun chimmi ah khan tha te tu zan zong va ruat to nan i zong a ruat to a thaizing zong a ruat to timi kha vun chim i oite nih nusal pasal a simi nih tha te ruat cang u timi kha tlawmpal te vun chap ka duh. A ruang cu tu bantukin Pu Kep nih bia kha vun chim te kan cheukhat nih cun zei kan ti lai ngakchia kan chim ah fimter phunphai in te melmel te bantuk phunphai in Hakha kan si cu e khai timi nan um lai ke cu nan theih ding ah tuzan van chim ka duhmi cu hi dothlennak kan tuahmi hi nizan ti ni kan tuahmi si lo kum hnih deng kan lut cang kum hnih deng kal cangmi aho dah phaisa tho aho dah tei ma ti kan thei dih ma ca cun chim zong a za cang ti ca van chim mi kha si nihin ni ah hin atu bantuk puke bantuk hi kain upa nin hmuhmi hna si hna seh cun phaisa tho lamang mi hna nih hin Hakha CDF dirkam hna hlah seh law Hakha kua khin hin nia kan kole lam ong lai nan theih ding ah Kalaymyo le lam ong lai lam vialte kha ong lai ni hin bantukin zei kan talai kan dirhmun kan phan kho lo timi kha mipi zong na khan a re thei mi hna le rak tho lamang mi hna cung khan an retheihnak kha philh lo ding te kha ka vun duh ngai te nin nia motor in kal ngam te lo caah helicopter in tu ka hrawng tu le tu te thlak mi zong zei ruang dah si kan ti cun Pathian number one ah te zumtu kan si zei kan tuah mi paoh kha Pathian bochan in kan ralkap hna zong tunai an vun chim bantuk khan Pathian bochan bu ten tuannak ah le cun ramleng i upa pawl zong na he mah le sangveng cu phaisan khawlnak ruang a si te mi te kha vun chim than vun bawmh than hna ka duh hi pin ah cun nan i tel hau i tel dih bak hau Dr. Sasa pa nih chimmi cu Hakha kan rak si te hlan ah cun a nu le pa kha pi le pu kha sinatein Lailen pin phak ah cun khua phaisa tho bik le tuan bik kan si ti cu hi Hakha ca tuan ka tuan te lo e kan khua ca te ka tuan ko ma ca cun Hakha i ummi pawl kha cun nan tan hau nan peng tlang ah nakin Hakha khu usa nan pek la timi zong kha kan cah tak mi si ma ti kha hi bantuk in a rak tuan mi nihin ni tiang kum hnih deng a tho mi le rethei mi hna retheihnak thawng hi dirhmun te kan dir i nihin ni tiang tel lomi bak tel caan si timi te kha vun chap bak ka duh chap lo kum kho lo pu kep te ka lawm timi te kha vun chim ka duh kan ṭan hau bak timi te kha te atu ah cun pakhat i kan kan ralkap pa bawi kha vun hal ka duh ko kei hi biachim hi vel ka thiam lo ma cha cun zei kan tala tawi ten pahnih te kan hal lai online ah zei kan talai Bible ca zong na timi cu kei cu te na ki le ki na lum le lum ti kha si. Zing kan tila biachim tikah khan a dangdang zong kha kem kha ka duh lo. Ka cu CDF supporter kan si kan te zei zong khan CDF Hakha timi kha ca khan Hakha CDF um ko bi CDF dang kong le dang ralkap kong cei kha ka ka uar mi zong si lo. I C Hak CDF Hakha nan si zong ah CDF zei kan tila a leng an chim pa lamang mi cu training nan nei lo timi hi chim lamang si ti kan mah dong kan theih ko nan nei lo mi kha training an nei lo i ralkap taktak tikah an ralchia an kap ngam lo ti hi zei kan tila an chim lamang mi si nan mah nangmah na hmuhnak ah hin atu tiang ah ta chunnak ah CDF nangmah khal le CDF si lomi ralkap hna ral nan doh ṭi tikah nan ral cu chia maw timi kha pakhatnak ah theih ka duh ti. Atu kha ralkap ra hna selaw nan kap ngam lo ma nan tli dih lai dah timi te kha mipi theih bakin vun kan chim tuah timi te kha number one cu ka duhmi si ti. Mah ti hi CDF cu ral training an nei lo caah training a neimi he ral an tuk tikah nan neih lo nak he aa thlau tuk ma training nan neih lo mi kha nan thinlung ah ti training nan neih lo mi nih khan nan ral chiatar hna ma si lo le zei kan ti lai nan i thlau tuk ma training a nei mi pawl he ral an tuk tikah timi te kha vun kan chim ta lo ka vun duh ngai mah ni mah di ca dang kha ka vun hal ti lai mah pakhat nak kha vun ka let ta. Ah si ka lawm. Eh kan ral ca a chia hrimhrim lo. Eh zei kan zei kan ti lai. Ah ralṭhat a herh lo tuk ralṭhat zong kha a ṭha lo. Eh ral ralchiat tuk zong kha a ṭha fawn lo eh. Eh tiang kan cawlcangh ning ahcun ral seh law a kan kah bak hna lai ti kha cu kanmah thinput le kan ruahnak a si ko. A ruang cu kan hawi le a liam ciami hna kan van ruah hna ama ti khin kan thi kha a sa ve. Kan thi kha sa ve tikah khin biatak te van i ṭhuat ah khin cun ah kan ke zei kan ti lai ṭihnak lungthin kha kan ngei lo. Minung cu kan i khah dih lo cio tikah anih ca an kan hmuh ning annih annih can ralchia tuk annih can ralchia tuk timi zong ca a va um kho men. Asinain kan lungput cu kan ralhrim a ṭha tuk, kan ralhrim a ṭhawng tuk. Nan kan bawmh, nan kan nanmah mipi nan nan retheihnak thawngin nan kan dirpinak thawngin kan ral a ṭha tuk. An hnulei zongah hinak ral ṭha chinchin ding in kan i zuam rih lai timi ti kha kan ral a ṭha nemmam kan ral a chia nemmam lo timi ti kha van chim ta ka duh. Siseh sek na lawm um se tu nai te kha se nan na nau nu cu vun chuak cang nge. Um ma cun a pahnihnak ah bantuk vun hal ka duh mi cu atu kha se kum hnih dang kan vun kal cang te khan te ramlak rumro tu khan an buk bong khan se thareng bantuk na chet mi kha zengin talai lai hole ka vun thiam lo e zei a on lamang mi kha ka vun thei pa e chun zong ah zan zong ah se zu le va le kha bantuk aw ah khuachung i khua rak sa ve lengmang ko mi hna ramtang i nan van sak tikah khan atu tiang nangmah na lungput siseh cun na ralkap tete zong kha ti caan hna vun soh ve tuk te khan zeitin ah nan thinlung ah hin a um inn lei tlun hna nan duh pah cang ma silole a zeitin dah nan thinlung te a um timi te kha te na van theih ka duh ngai ko. Cun khuachung i ummi hna mino hi tah zeidah an lawh? Tahchunhnak ah nan luh lio i a lut lomi pawl mino hna hi tah a rak lut chapmi te bantuk ta an um ma? Zor lei man an panh silole nan luh lio i a lut lomi pawl kha kan hawile pawl a kum kum in um ve cang, a lut ve tuah usih. Atu nai phaisa thawk kong kan chim bantuk khin ni kum hrawng i a lut lomi mino kha nan hawile nan rak kan chim ahhin cun 25% rong Hakha peng mino hin si ti an ti. Tu tiang a lut lomi mino pawl hi teh hnu ah zei kan ti lai a rak i chapmi hna an um ma timi te kha thei ka vun duh ngai. Aw a si. Kan atu a lut lomi mino kan hawile he luh zong a duhmi an um ko. Asinain tinṭan pek lo khan cun a ruang cu ke kan tu lio cu a si kho deuh rih lo. Tinṭan kha kai ta i a caan kha pek tinṭan kai dih hnu khan rak i chap ding kha a si tikah atu lio cu kan theih bantukin cunglei leuh kha a hman tikah khan mah ti mi bupi van um le tinṭan van i pek kha kan ngamh deuh rih lo a fawinak cun ma kha si tam deuh a hawi le kan kan hawi le a lut lo a cheukhat cu tam deuh cu tu he ramdang lei lawng te hin an kan panh tak timi he keimah ka hmuh ning ka hmuh a lu kanmah lei ah thazaang rak i pek si lo nak nak khin ramdang lei tu a kal deuh mi khe kan ka hmuh hna timi khe keimah nih cun ka hmuh. Siseh siseh kan i lawm. Ma ti se cun si keimah theih ka vun duhmi cu mah te kha si. A dang zong kha kan ralkap kha atu bantuk ke zei kan te lai kum a vun sau cang ca khan te nan hoi le mino tete ne biakinn ni hla nan cawn ṭi mi hei ti bantuk mino cawlcanghnak tete nan hoi le pawl ne khan tu bantuk ah kum hnih chung hna ramtang nan um tik zeidah an thinlung a um hnga timi kha theih ka vun duh ngai si. I mati se cu pakhat te ka vun hal ta lo le ramleng an kal ngai na ti ca khan te kan hnu lei kha Malay mi pa kan naupa te ne thla hlei khat a phak hnu bak ah dollar thong thum bak ah khon ne CDF ca rak kuat kan mah sin bak khan rak kuat e kan kuat hna i kha bantuk in ta a kal cangmi pawl ah hin ta Hakha CDF ca tiah ka hoi le ca tiah siarnak a rak langter mi bantuk hi ta an um pah ma an an hei an hei um lem rih lo. Kei a um an um lo ka ti sual ahcun ka palh men hnga asinain keimah ka theihmi chung kan hawi le ha bantuk hin cun kha tiang tiang kha cu an um rih lo ti khin keimah nih cun ka hmuh. Ka theih lomi zong a va um kho men. Tutiang tu cu ka lei khi cu a va um rih lo. Siseh siseh ka lawm siseh Pu Thawng mah vial a hnu ah caan um le ka vun teh than te lai. Sisan nan cungah tampi kan i lawm. Nan ka hin kan ralkap zong na bialehmi pa bawi na bialehmi ṭha ngai te ka zawn te mah le vai leh awk tlakmi tete khan na vun leh i ṭha ngai te na cungah tampi kan i lawm. Pu Siang zong na cungah kan i lawm. I keimah pakhat te biahalnak vun tuah ta ṭhan ning law ka hin kan pu kep kha. Atu hi vawlei cungah cun keimah hi Ṭio in cozah ka si tiah i ti kha duh cio cu si cucu Min Aung Hlaing cun a duh ve. Atu hi Ṭio in cozah cu keimah ka si tiah cun vai ah aa vun cawngia ko natein vawleipi nih na si lo an ti. Nangmah na si lo an ti. I cucaah cun ka si le si lo rak ka zoh tu tu ra laimi kum thong hi le kum 20 le kum thum ah thimnak ka tuah lai ti si. Cucaah cun ma cucu kong he pehtlai in mipi pawl hak vai Laitlang i ummi pawl mipi pawl zeitin dah biacah na duh hna? Hi thimnak a rak lut cicet lai u na ti hna lai maw siloah a duhmi cu rak lut ve ko u vai ah nan kan tei fawn lai lo na hei ti hna lai maw zeitin dah ma cu kong he tu ra laimi thimnak he biapi ngai te ding mi si cang e vai ah tlawmte hi thimnak kong he vai ah nangmah nih bia vun cah ta hna law cu di cun a pahnihnak ah kan ralkap lei kha ka vun kal ve ṭhan te lai. Thimnak cu zei thimnak dah tuah hnik? Amah nih aana a lakmi cu zeidah a duhnak si rih? E, mah te nih khan a ngaih lai i amah nih aana a lak cang ko i zeidah thimnak cu tuah cu hau. Kan duh lo ca pei kan doh cu. Cucaah cun thimnak a tuah zongah a thlak thlak lo ding. A duhmi kha rak i thim ko hna selaw a duh lomi kha kan tam deuh caah a sung makha si ko. Vawh kha cucaah cun amah thimnak tuahmi kha cu santlai ti lo e. Eh, anmah te khan ti khan van law kan nih cu dotu kha do e kan tei khawh hna chung kan tei khawh chung khan tei khawh kha i zuam mi heh tiah ṭan lak tu kha biapi deuh mi si vawh thlak le vei kong kha cu buai awk um lo e a ceu pa nih bia a vun chimmi te kha tawite chim ka duhmi cu Vun le ka duh ah kha ka tit bia si lo maw? Rungtlang kha mipem daw hna law sathlai daw hna law tiah an rak biakmi si. Khuahrum kha an rak halmi si. I asinain atu zongah bia kan chim tikah Halkha nih mipem le sathlai kha kan daw hna lo ti si bak lo kha maw? Kan dawt bak hna kha. Asinain kha ser hna usih, ṭang hna usih, hmunkhat te ah ti i sawm tu kha si. E, cun hmailei ah an ṭang te ko lai ti kha hmailei ah an ṭang te ko lai. A hmaan e, hmailei cu hmailei nih ceih te ko selaw atu ah kan herh hna cu. A hmaan te, hmailei. Hmailei cu hmailei ah atu cu atu bak a kalmi si. Atu i kalmi cu meithal cawk hau. CDF dirkamh hau. CDM tuahmi dirkamh hau. Sifak vialte bawmh an hau. Cucaah cun atu hin kan herh cu. Hmailei cu an rak kir tik cun ram aa thleng cang lai i hau ti lo. Democracy ṭha te i kan ram aa thlen ahcun pakhat hmenh hau lo makha. Vei. Eh, hmailei cu hmailei nih ceih te kho lo. Atu cu tu nih ceih. Cucaah cun lungfim za ti tu kha ka chim duhmi si kha. Lungfim za kan lungfim za. Ṭan kan ṭan rual mi kha a biapi bik in ka chim duhmi si. Cucaah cun ah mipem daw hna sathlai daw hna tiah rungpi kha heh tiah an rak biakmi si hlan lio ah an rak halmi si. Cucaah cun Halkha zong khi ma titi khin a ṭhanchonak khi khi bantuk an rak halmi khuahrum an rak hal ruang khan ma titi khin a ṭhangcho tiah nupa nih cun a ruatmi an tampi. Asinain nupa ruahning kha nupa ruahning si ko, si ko selaw Pathian thawngin khi tluk khin a ṭhangchomi si ti tu kha kan nih chan ahcun kan chim ve awk si cang. Khuahrum chan ah khan khuahrum kha va bum ve ko seh. Kan nih chan cun Pathian thawng khi vialte khi Halkha khi a ṭhanchonak si. Cucaah cun nihin ni ah kan ram Halkha nih a kan herh. Makhakha chim ka duhmi si. I pengtlang kanmah le kan khua kan umnak cio ah thaw hlah seh ka ti bak lo kha maw. Bawm hna hlah seh tiah kaa khat hmanh ka chim lo kha. Lam kan umnak lambat thu hlan lio kan umnak mati khan kan kal lai ti kha ka chim duhmi si kha. Eh makha a ceu pa nih khan amai mil di hnik i vei ka duh lo i ka nolh than mi sim kha. Siseh. Siseh kan i lawm tuk na bialeh mi tha atu chim mi kha vei ah uknak a kan chuh ko cang me pek ti lo tuahmi kha tuah ko seh kan tuahmi kan tuah ve lai mah kha a chimmi si chimmi kha vei ah ngaihthiam ahcun a vei vei mi lawng te si biapi taktak mi lawng te si tu vun chimmi tete zong kha nan rak theih dih cio ko lai. Siseh law tu ahcun vei kha kan ralkap lei te kha tlawmte ka hin pa bawi vun hal ta ka duhmi cu Tu hi kum khat le cheu kar kan hlang i tampi nanmah ṭhi hawi tete khondennak tongmi an um, nunnak pekmi an um. I vei ah zeimaw caan ah nanmah he khi hmunkhat te bak i rawl ei ṭi takmi cun zan zong it ṭimi phundang kan chim si ahcun vai seihkuyin zong aa chim bakmi vai ah mah bantuk te hna zeimaw caan nan hawikom ṭha bakmi nih an nunnak ram le miphun ca an vun pek tikah nangmah pumpak in zeitin dah na feeling zeitin dah mah lio caan ah khin ah kan tei hlan lo kan do ko lai ti khin maw na lung ma chuah maw siloah na thin hun tuk lung khin na thinlung in bia tampi na chim khawh lo hrim lai ti ka ruah. Cucaah cun cucu zeitindah vei ah na chim khawh tawk le na fianh khawh tawk in vun kan fianh ve tuah law. Si kan hawi le mah bantuk an kan liam tak caan ah hin kan celh pe bak lo kan thi khe keimah ka pumpak cun ka thi khe a sa chinchin. Ka thi kha a sa chinchin i mah khin i ṭhuat lawlaw pasal thih le thih nun le nun ti i i ṭhuat chih lawlaw bak kei cu ka lungput si. Mah bantuk an kan hawile nih an van kan van hmuh hna an van liam ah hin cun kan celh bak lo. Kan celh bak lo ti leng kha cu a chim awk kha um lo. Kan keimah ka ruah cun ka thi bak kha a lin chinchin ee. Mah bak khin a tu ka chim bang khan i thuat lawlaw bak a ke cian lawlaw sila a thi mi thil nung mi nung si ti ruahnak tuk ka ngei ka thi sat dan khe na tluk ting khin kan lung kha a pak. Eh kan tei hlan lo kan doh hrimhrim lai timi kha kan i ruahchan. Mipi zong nih nan kan bawmh lai, mipi zong nih an kan bawmh lai, Pathian zong nih lam a kan hruai lai i kan tei hrimhrim zakhat ah zakhat kan tei hrimhrim timi kha kan zakhat ah zakhat kan zumh ciami le kan lungput mah ti cun kan hawi le an thih zongah mah ti cun kan lungthin kha zei kan ti lungzor lo khin amah doh duhnak lungthin thazaang tu khe kan la chinchin. kan lung kha zor lei lo khan anmah zeitindah kan tei khawh hna lai timi ruahnak tu kha a ṭhawng chinchin kan ti lai cu a fawinak in. Sisan a bialehmi ṭha tuk. Vei ah khi tu na vun chimmi zawn kha si kanmah zong tu bantuk harnak nan ton caan thi-lonak nan ton caan ah hin khi zei kan ti lai a rak kan khi kan thinlung a rak connect dih i tampi kan ka nih a chim thiam lo nain kan thinlung in zei kan ti lai fahnak ngaihchiatnak khi tampi a tuar ve. Ma cu lawng hmenh kha si loin vawleipi zong nih aan tuarpi hna i vawleipi zong nih kha bantuk lio caan ah khi zei ka ti lai tam tuk thi lonak hna nan vun ton caan ahcun vawleipi hna zong nih nan kong chim le rel in he ti an tuar i cu bantuk i a sullam taktak cu hi bantuk a dik lomi a hmaan lomi a ṭha lomi dohnak hmun zawn ahcun vawlei cung minung vialte hi kan i connect dih i kan i pehtlai dih hna i atu i mah bantukin tlangpin na vun kan fianhmi nanmah hawi tukom tete hmunkhat te bak i rawl ei ṭimi ding ṭimi aa kupmi hmunkhat te bak a ral atu mi hna kha bantukin nan ton caan tikah vawleipi zong an ngaihchia kanmah zong kan ngaihchia nan celh bak ve lo sihmanhsehlaw teinak taktak kan hmuh tikah cun kha hna kha kannih nih cun lukhun i upatnak pek dingmi salam pek dingmi cu mah hna mi mah lawng khan si ko paralṭha nuralṭha ti dingmi hna kha an van si te hna lai mah tikah khan cun vai ah khi zei kan ti lai kan miphun zalonnak kan hmuh tikah cun zalong ten nuam ten anmah ton bia philh loin lung khua le peng le tlak cio zong kan i ṭial hna lai kanmah Hakha chungpi zong a va si ko seh kan i ṭial hna lai cu ticun America ram nih an ralkap thi vialte an ṭial dih hna bantukin kan i ṭial ve te hna lai i cu caan cu kan tei hlan lo tu kha vun ti ko sin na timi zawn te kha kan i vai ah kan i lawm tuk hringhran na bialehmi ṭha tuk ti kha vun chim ta ka duh i Pu Fung hi biahal ding tlawmte ngeihmi um ve ṭheo lai te ka ruah i ralkap lei kong he pehtlai in tuan deuh khan nan lai a ṭha tuk lo i vai ah caan tlawmte ka vun pek ta ve lai tu cu na vai na bia zong fiang ngai te na biachimmi zong kha vai lai vun ṭha ngai te Pu Fung chikkhat te hal ding ngaih sila caan kan vun pek ta ve lai. Si ka lawm. Tuzan kan host pa cu a week khatnak ma si hnga ka theih lo si ka palh sual sile ka ngaithiam sila. Na thiam bak. Mi hmai ma hmai si loin tining hin na vun kan hruai hna lai kan nau le doh pawl nih ti tha taktak mi si. I tu kan view zong a kai hluahmah. Ah ramdang lei a tho ka mi zong an si men lai. Khuazei lei paoh nan si a karh lei paoh kha cu kan duh mi si kan i lawm. Cun kan ralkap kan naupa ka van hal hlan tiah Pu Kep kha a fan lei nih caan rak kuat i a rel lo sual ah nangmah Pu Kep na fan nih an kuatmi chungin tlawmpal hmai milh ka vun duhmi cu Pu Kep hi a thinhun i a chimmi si lo. Ke le Pu Kep hi kan chim tikah kan holh a rang i kan kut kan ke tiang kan cawl ti khin a thinhungmi kan lo. Pu Kep hi a thinhungmi si hrimhrim lo. Amah i aa chuah kehpimi bak a si caah hohmanh nih thinhung a ruat hlah u. Nangmah hi kan in bochanmi pakhat na si caah ka chimmi si ee an ti i cucaah cun nangmah na fa na si. Cucaah cun amah zong nih an theihthiam lai, nangmah zong nih na theihthiam lai tiah zumhnak kan ngei. I biahalnak ah vun kal ko ning law ka i kan nau kan fa kha sakhan nan umnak buk ah lutlai pakhat na si ve ti khan a vun chim khan ka lung a question pakhat te put a vun chuak i a tawifiannak te hin na chim khawh lai dingmi a si ko caah pathum in kan hal lai. A pakhatnak ah zeitluk tiang khi dah nangmah i atu na umnak buk ah zeitluk tiang dah order na chuah tikah mi cungah zeitluk tiang dah nang le nangmah confident na ngei i na nau le an si na rianṭuan ṭi hawi hna i nih zeitluk tiang dah na bia an ngaih. Cucu Kawl holh in kan chim si ahcun a mingna khan hmuh zeitluk tiang dah nan ngaih pakhat. Cun a pahnihnak ah sentari nan hngah tikah hin ralkap pakhat ah nazi zat tem tiang dah nan hngahter hna, zeitin in dah sentari hngah ning he nan cawlcangh ning si timi pahnih. Cun a pathumnak ah question vun tam he vun ka tuai deuh rua. I a pakhatnak pahnihnak pathumnak cu um, zei kan ti lai? Kei zong ralkap rak ṭuanmi ka si ve caah ti khi chim awk a ṭhat lo ah khan cun chim duh hlah. Ti a donghnak bik te kha a vun zici ngaimi zong si. A pahnihnak zong kha zici. Atu pathumnak cu khi a phu phu in an i ṭhen tikah tahchunhnak ah battalion pakhat ah cun cun um i cun company pakhat ah cun um i cun platoon pakhat ah cuzat cun um i ma cu nan i ṭhen ning hi tah zeitindah nan i ṭhen ning nan i ṭhen cheu kho maw? Tahchunhnak ah Kawl ralkap nih an ngeihmi cu platoon pakhat ah minung pahra an si mah cun san hnih pakhat nih a hruai hna i a kut tangah san khat pakhat um i cucu san khat cu san hnih pa i aa menh lo caan le zeitik paoh ah a changtu kha si i cu ahcun phu thum in an i ṭhen. Phu thum in i ṭhen i phu khat ah pathum pathum in an um i pakua an si i amah corporal platoon lai a hruaitu pa cu he cun pahra an si. Cu tiang hna cun tah atu hi nan i ṭhen cheu kho maw, ṭuanvo nan i pe kho maw timi te kha te tampi ka lawm. Ma cu pathum te dih cun Pu Thawng nangmah sinah caan kha kal ve te ko seh. Si a pakhatnak bik in a ka halmi kha hika sakhan kanmah kan dirhmun in keimah sakhan hmu ka ṭuan lio te cu a si ve. E taksa lei cun ngakchia bik ka si keimah he. Ngakchia bik ka si e ka kan kan ralkap vialte he ka u le lawng te ka hin cun kan BG tiang in kan ralbawi tiang in upa bik si. Zeitluk in dah nawl nawl ka ka chimmi le an ngaih ti khin cun hmun zan rawl ka ralkap cun rawl ei caan te kan ngaih. Zinglei nazi pakua rawl ei ding ka ti life free khaya ka hmauh makhin an zapi te an rak chuak ding hmun khat te rawl kan ei. Rawl hmun khat te rawl kan ei kan kan van tlin dih bak khan mipi nih nan kan pek mi nak ti le rawl biakam phun thum te kan ngaih. Mah biakam phun thum kan chim dih khan thla kan cam pakhat nih thlacam kan i thiah nang thlacam caan nang thlacam caan mah kha thla kan cam. Mah dih cun thlacam thla kan van cam dih bak khan kan van ei ma ti khin ma ti tiang pakhat mah dih cun leng an chuah lai pakhat pakhat a si zongah sakhan hmu mah ka zon te cun ka herhmi te um e ka kal kho ta hnga maw an tikhin tha tein khon an ka hal keimah theih loin leng zong an chuak lo a ngakchia te a sai pe chimh hau lo ti lungput an ngei lo an rai a sakha mu maka zon te cun kal ta ka herh ka kal ta lai nazi pazat ahcun rak phan ka ti hna cun nazi pazat a caan hmaan tein upat zia a si khawh lo le an phanh khawh lo ding a si le an si khawh lo nak a cawng kha phone in an ka chawnh mah cu mah cun bawmh hna hau ma timi tikhin aw ma tikhin kan kal mah cun tutiang cu anmah zong lungfim pipi an si upa pipi kanmah nak upa pipi cu an si nihin ni tiang ahcun kan kan i ṭhithruai ning zong ah a tluang kan i nuam pakhat le pakhat zong kan i daw mah kha pakhatnak bik ah van chim ta ka duh. A pahnihnak na ka halmi ah khan sen kaih hngah le sen hngah timi ah hin kanmah le kan umnak pengtlang cio te kan umnak te kan hmunhma le cio te kha ralrin cio cun i hngah kha a si. I hngah kha a si tikah kanmah le kan ṭakhuai kan ṭaseih ning kan hngah tikah khin maka zawn te khin cun kan va phak ve dih lo tik kan va phak an umnak cio le an sining kha kan va um ve dih khawh lo tikah khin zeiti ah an va i hngah le an i thlen tu cu ka thei lo. Asinain minung pahnih pahnih chun ah pahnih hei ti maw mah ti khin an an zan na cu zat pazat tiang an i an i cucu an i khiak. Mah di anazi tlamtling khan pahnih nih a va thlen ṭhan. Zan ah cun pali deuh maw hei ti. O mah ti khin nazi ṭem te khin an i khiak e keih hngahnak kong cu mah ti khin ho paoh kha kanmah le kan umnak cio aa dan dih tikah khan an zapi te khan kan i thei kho dih lo. Mah tu kha cu anmah le kan umnak hmun cio te ah hruaitu kan ngeih hna. Kan hruaitu le kan u le nih an kan hruai ning tein keih hngah ti cu a nazi ṭem tein kan i chang kan i ching timi te kha van theihter ka duh. A pathumnak kha zaangfah tein ka van i fiang deuh lo eh. Ah, tin si. Tat takkhuai tatsu tatsaih tiin nan va i ṭhen lai si kaw. Tatsaih nan i ṭhen kho maw? Mah ahcun tah minung tanai tahchunhnak an chimmi pahra nan si ahcun pathum pathum khin ma cu pathum ahcun vun leader tikhin nan vun chia kho maw? nanmah nih khin dah a huap pin nan hei hruai ko hna dah timi te kha si. Si. Mah le si kanmah ka hin Hakha CDF ah hin battalion pali a fawinak cun Mi E, Zokhua peng, Senthang, cun Hakha peng tikhin phu-li ah a tlangpi in kan i ṭhen. Mi E, Mi E lei in BC kan ngeih. Zokhua peng lei in BC, Zokhua, Senthang peng BC, Hakha peng BC ralbawi pali kan ngeih. Ralbawi pali kan ngeih. Mah khan BC in khan kanmah pengtlang tete upama khua aa naih deuhmi, upama kanmah mi a peng Hakha naih a fawi bik si cun Hniarlawn, Nabual, Hranhring, mah ti khin a naih deuhmi khuafonh naih deuhmi ah khin ṭakkhuai, pak ṭakkhuai in a chuak. Ṭakkhuai ti khin an ti. Mah khi ṭakkhuai ah khan pakhat khat ṭakkhuai hmu, duh ṭakkhuai hmu ti khin a sin sin te khin kan i thleng kho dih. Atu kan umnak hi cu kanmah mah kha battalion pali e a hruaitu hna bik BG a umnak zung a si. Mah ticun BG mah ti khin a sin sin te khin hruaitu tete zong kan ngei dih. Kanmah le pengtlang cio in ralbawi tete kan ngeih hna, hruaitu tete kan ngeih dih hna. Kan i ṭhen kho dih. Taseih zong in kan i ṭhen kho, ṭekhuai zong in peyin kan i ṭhen kho dih timi te kha van langhter ka duh. Siseh, i tunai i Ramo pa siang a vun chimmi te khan rawl rawl ei lai i pathum te nan chimmi zong kha mipi zong nih theih an duh pi lai zeitik hin dah bia nan vai tiam. Kan nih le kan cun Kawl ralkap kha cu panga um e nan nih pathum te lawng si ma cu pathum te cu tah vun kan chim piak law law na bai hat ka ma. Si. Kannih cu mizapi nih rawl a kan pekmi kan ei cang lai. Kan oh ka ngaithiam ka van i palh. Kannih cu mizapi nih a kan pekmi tirawl kan ei caah mizapi cungah zumhtlak tein kan um lai. Mizapi nih a kan pekmi ti le rawl kan ei tikah mah pumpak nuamhnak caah kan hmang lai lo, kan fir lai lo, kan thlawt lai lo, kan hlonh lai lo, zawnruahnak te he kan ei lai. Mizapi nih miza mipi nih a kan pekmi ti le mi a kan petu mipi cungah a zungzal in zumhtlak tein kan um lai tiah biakam phunthum te kan ngeih. Okay, ka lawm. Siseh ṭha kho taktak si. Vei ah rawl nan ei lai i vei nan biachimmi biafang hrimhrim cu thla rawl kan ei lai i thla kan cam he khin aa khat ko rua ti ka ruah i kan miphun kan dawt lai hi vei ah zumhtlak tein kan um lai mu. Vei ah vei hmailei ahcun khi zei kan ti lai hla hmenh in sa te u sila mu. Ṭha tuk hringhran na vun chimmi nan cungah tampi kan i lawm. Ka hin biahaltu zong thiam i nan cungah tampi kan i lawm ti kha vun chim ta ka duh i ka hin pasiang lai khan chikat te biahal ding mah nih siaherhmi te vun caan vun lak ta ṭhan te lai. Ka lawm tuk. Atu nai vun chimmi ah khan ka vun uar ngaimi cu te atu i an umnak buk ah khan kan dei te sakhan ah khan amah kha ngakchia bik ka si vun ti ca khan ka vun i tan ta mi si. Ngakchia bik dirhmun a dir na tiin amah khika i umpi a ummi hna umṭi ralkap vialte lakah ngakchia bik si na tiin meina kan hmuh kan ti lamang mi tu lio ah CDF cun man mah an i hruai kho lo timi a meng hna kha mun neih lo timi an neih mi te kha thawngpang tha tu ka vun theih ca ka vun i tan mi si ti kha thawng tha si ka lawm. I keimah kan hal ding cu kum no bik a simi nangmah nih zei ruang dah sakhan hmun na si khawh? Na qualification marang nin te zei kan ti lai a ka sa le na thu chun mi ma um a per ma na thon a tlik ma na thon a ben up ma na thon si lo le karate na che kha na na thiam ma boxing na na thiam ma meithal ka ma na thiam ka bantuk sakhan pakhat kha de hrui tu vun si ve khawh nak ni khan te zei kan ti lai Khrihfa upa thim in na thim asilole zeitin dah mah na position kha na pek timi te kha cu chim awk tha ko rua tiah ka ruah. E zei kan ti lai mah te kha van kan chim kho lo timi kha ka van duh ngai. Si keimah cu thiammi ngaingai he zeihmanh cu ka ngei lo. Asinatein kei ka ka lu ka cawlcangh ning ahhin ka tuah dingmi cu dik tiah tuah bak tuah dingmi cu tuah ding bak timi ruahnak ka ngei. Ka chimmi cu ka tuah fawn ka tuah khawh lo le ka tuah khawh lomi cu tuah khawh lo si ka tuah ka chimmi tuah ding timi cu a rannak bak vik tiah tuah bak rian i chiah he ka duh theng lo. Rian i chiah timi he ka uar theng lo kan tuah khawhmi le zei lomi cu a si khawh chung nakin hin kaa zuam peng. Mah hlan sakhan hmu ka ṭuan hlan ah hin sakhan hmu pakhat pa siang a rak um e amah ka cun kaa zawn lei ah hin kaa rak i ṭhial kaa rak i ṭhial e zei ruang ah an ka thim cu ka thei ve lo paih thiam mi cu ka ngei lo nam paih he ka uar pah ve a caan caan hin ka hei pai pah ve mah lawng cu si ko e okay ka rian ṭuan ning ah hin ka umtu kha an ka zoh kan pu le nih an lung ka tin an lung ka ton sual mi hna maw a um zeitin dek a si mah kha amah nih khan siseh tiah khan a ti tikah khan ka hawile kha an lung a tling dih e keimah kha an von ka thimnak kha a si ko. Ka nu thlacamnak piak zong in a si lai e amah na timi te kha von chim ta ka duh ka lawm. Ka lawm ka lawm. Siseh na cungah tampi kan i lawm. Ka hin na bialeh mi ṭha, kan biahal mi zong ṭha. Hi tuzan ah rak kan zohmi nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Tuzan hi Hakha Rungtlang au cu nan theih bantukin Hakha peng zong ṭha tein tu kan ralkap nih an chim bantukin ṭhithruainak ṭha tein pengtlang zong battalion zong ṭha tein kan dir kho dih an ti. Ralkap ṭhithruainak vialte tungtlang ṭha tein an um kho. Cu ve bantukin ramdang zong ah kan i ṭhithruainak zong ah pengtlang ṭha tein aa ṭhithruaimi bu si pengtlang pali Hakha Mildin chung ummi he komh in ṭha tein anmah le an i ṭhithruainak te he aa ṭhithruaimi le hitin kan ralkap hna dohthlennak ding caah he tiah a cawlcangmi bu le a cawlcangmi kan rungtlang au thawng a si. Cucu zan fatin te tangka rak kan petu zan fatin te a kan hlutu nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i tuzan zong ka hin kan ruah a nuam kan vai ah kan mirum pawl kong kan chimmi siah kan Hakha dawtnak kong kan chimmi siah ka hin kan ralkap kan nih an dirhmun tete an kan chimmi siah ṭha tuk hringhran i hiti kan bia kan i ngaih piak hna hmunkhat te biaphawng kan deng ṭi hna i hmunkhat te kan harsatnak hitin kan i chang hna kan i ngai hna i hmunkhat te aw an pakhat te he hmun kan ral kan tuk tikah teinak he kan i naih chin lengmang ko ti kha vun chim ta ka duh ṭhan i tu cu ka hin awite hlasak kan vun sawm ta lai i Chikkhat tein bia ka vun hal ve ta kho ma a tawi pacak te. Eh eh si salo. Oh. Thet ni nan tim cu ma kha amin kha. Pa Bawi si Pa Bawi. Oh kan ralkap. Pa Bawi. Pa Bawi kan te Pa Bawi. Ah. Ah kei hi vei a dang si lo e. Kei cu khi a dang pipi khi vei mah bantuk hin banh ka thiam lo e. E zei paoh siah rak ka ngai thiam ko law cun kei cu a piat nawn zong khin rak ka let ko law ka duh. E zeicah ti cun kei cu biavel i khi leh phunphai khi ka uarmi si lo. Keimah zong nih kan let le lo. E Tu caan ah kaan hal duhmi te cu hmasa bik ah na cungah hin kaa lawm. Hlan lio ahcun kanmah hna ralkap cu kan si lo nain khual kan tlawn nik ah khin buk hngakmi khi tar lawng nih hngah ngah. Mino hi buk hngak ngah lo. Eh, ngakchia bik ka si na ti nain tar bik na si kanmah holh i kan chim ahcun makha buk a hngakmi kha tar bik bak na si tar lawng kha buk hngah si. Eh, kei hi vui hal ka duhmi te cu zeitluk in dah Buk hnga si lo sakhan sakhan hmu saka pukep buk hnga se se ka theih ko. Eh, buk hnga sakhan hmu suk du. Zeitluk in dah vei ral nan i do ah khin nan i bawmh timi te hi fak taktak in theih ka duhmi si. Zei ruangah ti cun pumpak mitlawm mitlawm tete lawng tein ral hi nan tu rua tiah ka ruah caah hin vei keimah ka mit hmuh sawsawh ah khin a tlamtling deuh rua lo dara maw ti khi keimah nih ka ruahmi te si a dang nih an an ruahmi cu ka thei ve lo mu keimah ruahnak te cucaah cun raltuk nan kal ah hin zeitluk dirhmun in dah nan i timtuah i nan kal Zeizin pali panga nan si cun ka dangdang minung zong kha an tampi cucaah cun zeitluk khin dah nan i funtom hmasat hnu ah ral hi nan tuk timi te kha a a tawi fian khawh te khin mah te kha hal ka duhmi si. Si a. tahchunhnak ah von lak a si ahcun Falam lei in an rak tlung a si a si ahcun Falam lei in khin kan hawile Chuncung an um. Mah ti cun kanmah Hakha neih bik ah Hniarlawn in lei Nabu ka lei peng khin a um ve tikah mah ka lei nih khin upama amah ṭatkhuai chung in khan ṭatkhuai chung in khan minung pazat timi kha ṭha tein an i thim. Ṭha tein an i thim. Mah nih cun atu raldohnak um nak paoh ah hin CNA he an i tel peng ve. CNA nih hin an kan bawmh, kan i bawm peng ve, kan pen, kan CNA CDF he kan i bawm peng ve. Eh, an i thim. Mah nih cun a dangdang ka le a pengtlang tete a ummi zong kha kha mah ka zawn ah cun an rat tikah sitku kal a hau. Mah cucun ho nang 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 kal timi kha ṭha tein pazat pazat timi kha ṭha tein ka kan kan i thiah kan i thiah e aw kan hawipa kha tuan deuh a rak kal cang a si a mat deuh a si le nauh kho ah a kal tuan ah a rak kal lomi kan hawipa a hleh cia te khin nang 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 timi te khin kan kal le sitku kha makha hmun khat te ah kan va do ṭi kan va do ṭi timi kha hmun khat te an ma cun ke lungrual te khan nang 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 ma zat kal timi tiang kha ma khan hruaitu pakhat nih ṭakhuai pakhat ah minung pazat a kalmi timi kha ṭakhuai a kalmi chung khan pakhat nih khan hruaitu a ngeih hruaitu a ngeih timi ma kha ka nau le pazat dan um pazat dah a ra kho timi kha pakhat nih a theih dih ma ti khin an um cio tikah khan a fawinak cun kan pu le CNA lei zong si hna seh kan kan BG zong si seh law ma ti khin theihternak le okay i kawl tik ṭat soh tik maw minung pazat kan bau maw kan him maw timi i theihnak ah khin ama ti khin ṭha tein zeilo zong timhtuahnak ngei bu tein ral zong kan do ṭi hmun khat te kan do ṭi timi te kha van langhter ka duh. Oh, e a ṭha tuk e ka lawm. Pakhat te vun pe ka duh rihmi te cu a tawi pacek ka khat lawng se. E keimah ka zaang nan fah tuk bia. A khin keimah ruahnak sawsawh khi ka chimmi si maw ka zaang nan fah tuk bia. E mana bia naite ah Falam lei in ralkap 60 zei ṭheng he zei he hei ti bantuk khan an rak kai i a sau taktak nan rau mah ah khan a sau taktak nan rau i mah ah khan ka chim duhmi cu uh, minung a zaceu nan um pah ve ko nain a tlawm tuk lengmang lawng khi nan kal caah khin a sau tuk nan rau rua ti khin keimah nih ka ruah e ka zaang nan fah tuk bia makha zei ruang dah mana bia ralkap 60 an ra ko mi kha 300 400 nih fawi tein nan va lak hna lo hei ti bantuk khi kei khi mah bantuk khi ka uar ngai mi se mah te kha tah mah bantuk kha a si thiam kho ma si thiam kho lo cun leh awk tha lo cun ka pa leh awk tha lo tiah rak ti ko law tha tein e e ka ti ko lai. Si si. Mah kong tu te cun ka pa keimah nih cun inn leh awk ka ngei lo. A ruang cu kan pu le ral lei ah bantuk ah sitcawng a suaimi an um. Anmah le an rian tlaihmi cio te nih dan dih tikah mah kha cu keimah nih cun chim awk ka ngei lo. Siseh ka lawm. Siseh ka lawm. Okay. Ke abawi kha sikun na cun mah vial cu si ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk e tuzaan ah kan chim cang bantukin na rak kan zohtu nan cungah tampi kan i lawm. Cun kan ralkap vialte nan cungah kan team member nan cungah tampi kan i lawm. Tuzaan hi kan chim cang bantukin ningani zan, zarhpini zan Hakha Rungtlang au in bia kan i ruah hna lai. Thawngpang update ummi tete zong herh seh kan i update hna lai. Kan ralkap zong kan sawm pah lengmang hna lai. Kan Laimi zong ah anih anih timi zong dusa tein kan sawm hna lai. Kan theih hngalhmi paohpaoh kan sawm hna lai. Cuticun kan dohthlennak a dih hlan lo paohpaoh ningani mah ti cun zarhpini ah kan ṭhu lai bia phong kan deng peng hna lai ti zong kha hika hmun ah vun in chim ṭhan hna kan duh. Cu tik zong ah ngaihchia chawva tete zeitik paoh ah fangkhat te na pekmi kha Laitlang ca kan ralkap ca sullam tam tuk a nei. Cucaah cun zeisik paoh ah fangkhat nan pekmi, fanghnih nan pekmi, pengtlang kip i nan khua le nan peng le nan tlang cio tangka nan rak thawhmi zong kha sullam tam tuk a nei i cucu nan tuahmi ruangah nihin ni ah teinak le kar kan hlak thluahmah cang. Vawleipi nih an cohlang ti lo. Vawleipi nih misual tazacuai nan cuai cuahmah cang hna i vawleipi nih a thimnak hnga dingmi zong kha thimnak hmaan lo ah tiah vawleipi nih he thannak an tuah cuahmah lio a si. Cucaah cun cucu vialte cu fangkhat na thawhmi ruang a si. Cucu vialte cu he tiah kan mino hna nih he tiah vai ah nan nan i pumpek mi le nan nunnak nan thap ruang a si. Kan teinak hi kar a hlang ko ti te kha vun chim ṭhan kan duh. Tucah cun awite hla kan sa lai i a hlasak dih bak khin tuzan i kan biaruahnak cu kan khar lai ti kha mipi hna tuzan a kan zohtu vialte nan sinah vun chim ta kan duhmi si. Nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Lasaknak caan ṭha vun ka pek ṭhan caah lawmhnak tampi ka ngei. Donghnak a si caah tlawmte vun chim ta ka duhmi cu tlamtlinlonak chanbaunak tampi he tihin ka vun ra ve top e. Mah tlamtlin lo cun ah timhlamhnak le zong ṭha tein a ngei kho deuh lo i chanbaunak ka sak ciami zong ah chanbaunak le tlamtlinlonak tampi um. Zapi hmai ah tlamtlinlonak tampi zoh dawh lo zong um kho men. Ruahzia ka thiam la maw ti kha zapi sinah vun nawl ka vun duh. Atu hi vun sak kaa timhmi hi keimah thazaang ka laknak hla lak ngainak hla pakhat ti si. Amah belte cu Kawl hla si lai. Laimi tampi hi Kawl hla sak hi kan huat ngai ṭheo i Kawl hla uar deuh lomi nan um sual ahcun kha zong ah ruah ziam ka thiam caan lo. Mah belte cu nang Kawl le kei Lai eh ti hi atu lio ah hin cun kan sial a herh ruat tiah ka ruah. A ruang cu a bik bungyantu kan ti lengmang mi a bik bungyantu cu ralkap kha an si Kawl ralkap kha anmah Kawl lila hmanh kan theih peng bantuk in Sky Tai hi ti bantuk zeitluk in dah anmah Kawl lila nih zeitluk in dah an do i anmah Kawl lila zeitluk an thih ti bantuk zong khi kan theih pengmi si ko i Kawl le ralkap kha kan cawh lo zong khi a biapi ngai rua tiah ka ruah i cuti zong cu ka van chim chih ta ka van duh i ka sak dingmi hla hi Ting Yu Va ti si lai. Zapi tein ngai dingin ka van in sawm hna. Kan i lawm taktak si awite. Kha ti sia cun ka hin kan miphun caah thla kan cam lai. Cun tuzaan i a kan zohtu vialte nan ca zong ah thla kan cam lai. Cun vai ah tlamtling tein tuzaan kan caan zong Pathian nih a kan pek ṭhan i tuzaan ah vai ah thla kan cam lai i ka hin vai nih tuzaan ah kan special kan sawmmi pakip nih donghnak thla kan cam piak lai cucun tuzaan kan biaruahnak kan khau hna lai. Thlacam dingin pakip kan i sawm. Okay, ka lawm. E tuzaan ah a kan zohmi nan zapi cungah kan i lawm. Kan lungfahnak kha kan thinhun in kan chimmi si lo ma kha a herh ruang tu ah khan kan chimmi si. E aho hmanh aho nun cung hmanh a kan thinhung lo. Asinain siseh ti kan duh ruang tu ah khan kan chimmi si. Thawhbur lei kong zong kha thawh hna seh ti kan duh ruangah kan thawhmi si. Bawmh kan herhnak zawn zong ah khan bawmh kan herh timi kha kan chim duhmi si. E, nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. E, rak kan zoh lengmang u. Vau ruang rungtlang hi. Cun a dangdang zong zoh lengmang hna u. Share zong bawm hna u sih. A dangdang zong in thazaang a phun kip in thazaang hi chuah khawh si. Cucaah cun ahopaoh i zuam hna usih ti kha ka vun in sawm ṭhan duhmi hna si. Ke nan zapi cungah kaa lawm. Kan zapi thla kan cam hna lai. Zungzal a hmunmi kan biakmi Pathian Bawipa hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Bawipa tu caan ah ram le miphun thlennak caah kan cawlcanghnak cio le Bawipa kan dirkamhnak hna cio ah a keng kip in cuticun kan au kan khuang hna i kan chim kan rel hna. Cu chungah Bawipa kannih Rungtlang au thawng te zong tuzan caan ah Bawipa nangmah nih caan ṭha na kan serpiakmi chungah tlamtling tein kan hman khawh caah na cungah kan i lawm. Bawipa kan chimmi hi mi vialte thinlung ah a luh khawhnak dingah Bawipa nang nih thlaw kan chuahpiak. Ramthlennak ah tlamtlinnak kan hmuh khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Kan ralkap vialte, an meithal vialte Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa, a minung vialte Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Bawipa, tuzan caan ah a kan zohtu mipi vialte zong Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa, kan i fian khawhnak le kan ram, kan miphun, kan sersiamnak ah kan i tel cio khawhnak hnga tiah tuzan kan chim phuanmi ah thlaw kan chuahpiak ko. Mi thinlung a khekhuai i cuticun mi thinlung ah fakpin rian a ṭuan i Bawipa ram le miphun thlennak ah thazaang biatak tein kan chuah khawhnak dingah na sinah thluachuahnak kan hal. Bawipa nang nih kan zaangfah ko. Bawipa Pathian nung caan sau tuk kan ram dothlennak ah kan rau lai ti kan phang. Bawipa a rauh hlan ah nangmah nih kan umpi law kan ram dothlennak hi tlamtling tein kan limpi ko tiah na sinah zaangfah len thla kan cam. Tuzan caan ah ka hawile a ṭhumi Rungtlang au thawng ah aa telmi vialte Bawipa nangmah nih lam hruai ṭhan hna. Hmailei ah ram le miphun Bawipa an kan dawtnak, an kan sersiamnak, ram le miphun caah rian an ṭuannak, an ngeihchiah chawva, Bawipa mitkuh vuai loin an ṭhut an dirnak ah thazaang thar pe hna law ruahnak thar pe ko hna. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan aunak aw le kan chimmi bia vialte na kut ah kan in chanh. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thank you. Mang tha diu lo. Thau lo, chun thau lo. Kan i lawm tuk ee, chun tha tha diu lo. Chun tha. Oh, chun tha lo. Bye bye.